kust ära korralikult? No tevõi, nii, tere. Tere, et alustame siin intrigeeriva pärastlõuna 16. saade on meil täna. Külas on meil Ken Saan ja et enne me telefonis rääkisime, et kes sa täpselt oled, et filmimees ja siis me see jutti ma ei pandki sinna kirja. Jaa, aga... Räägi ise, kes sa oled. Ma olen nüüdke õgedeks vabakutseline või? Mis asi? No selles mõttes, et ma teen kõike, mis mul on tundub huvitav mõnes mõttes, nagu me saadud filmiga just on ja see on nagu kõige põnevaks jäädval siia maan. Ja et mõnikord teen režiid, enamasti kirjutan mingid ideid välja, nagu enne üritan kombineerida mingid formaate, mis tundub selle hetkel just õhus olevat, nagu mis tundub huvitavat selle siis nagu ennast teostan, et see on mõnes mõttes nagu hea kulgemine. Et ma naudin selles kontekstis, mulle meeldib see protsess, et kui mingi asja laual on, siis ma hakkan sealt aga mõtlema, et äkki saab seda kõige vormista, mingi mõte tekib, hakkad liikuma kuhu suunas. Aga mis siis moodi tehniliselt, et teed sünopsisega käid raha otsimas või? Millega sa raha otsimas? Ei, no see on ju lihtne tegelikult, on ja sul on kui idee on, ja siis sa ühe kannatud, et kõige idee ei võta, siis kõige võtab kõige teine. Aga võtab. No mis siis ühe jääb, noh? Ei, no aga tegelikult ideid on ju palju, et kõik need... Aga häid ideid on vaja. Ma kuulan päris palju igast podcaste ja kõik okay. Need, vähemalt see ärimaailma tüübid räägivad, et seal Silicon Valley tüübid, et ideid on ikka jube palju, aga et mis loeb ja maksab on see, et teostus just. Vaat see ongi see kõige... Implementeerimine. Jaa, seda ma tunnistan ka, et see mõnes mõttes on, mis tunnub ka mõnikord istutada, et olema selles fluidumis sees, vaatad, et mingid projektid sul nagu jooksevad, tiksud midagi nagu teed ja vahel teed on ja, aga mingi hetk on hakkab see, noh, hakkad asjad ka ühele poole jõudma. Siis on see kõige raskem on moment leida see, et kui sa oma tagumikku tõsta nagu on ja, et sa hakkad minema on ja. Nii. Et põhimõttes, kui sa minema hakkad on ja, siis sa kuhu ikka jõuad on nagu on ja. Aga jõuad siis alati või? No, mingid asjad mõnikord kaob huvi ära mõnes hetkes nagu on, et sa muretsega, noh, et okei, hakkad tegema, mingid tuleb huvitava, siis mingid kaob huvi ära nagu on, see on väga ohtlik moment nagu on, et sa pead tajuma ära seda, et sa pead ikka lõpuni minema. Et selle võist mul meeldik, et ma ei suuda teha nagu mingid kuradi 20 osasid seriaale või mingid toku seriaale 20-50 osasid asju on, sest see ikkagi hakkab mingid kordama nagu on. Ma just mõtlen, et minu kogemus on see, et enamus asju valdavalt, ma arvan, et 90% isegi on, jääb tegemata. Sellepärast, et paraleelselt on asju, erinevaid asju, prioriteedid muutuvad ja just see jõnks jääb puudu, et implementation... Hakka minema, et võta telefon kätte ja hakkan helistama. Ei, no olen, isegi hakkan helistama ja jõuan mingisse faasi ja siis... Ja see, kas siis jääb raha, enamast jääb raha või noh, mingisuguse sükse asja taha. Et vanasti ei jäänud raha taha, siis entusiasm oli niivõrd suur et sest, noores põlves. Ja vaata, siis oli see ülemineku aeg ka. Jah, aga nüüd, kurat, enam ilma rahata ikka ei tee, teatrit küll ei saa teha. No, ma kujutan ette küll, see on väga keeruline. Ma ei tea, filmid on, nagu me siin teeme praegu, noh, et ütleme, no, võimalik, üle maailma televisiooni jaam niimoodi püsti panna, et see on nagu ja, võimalik. Ja. Kus kõige kaugem vaataja on praegu? Kuule, ma vaatsen analüütiksist, et Hispaania vist või? Hispaania või? Ah, Marbella või? Ma ei tea, kes seal vaatab. Siin on, ma tahtsin mingit seriaal, kurat, seda ma seriaaliga saas, ma tahan teha ikkagi ära teha selle nüüd. Mis asja? See kuu mälge. Mul on üks sõber, kes on, Helin on nimi, enne. Aga tämä on see poeg, selle kurikuulsa Helina poeg nagu enne. Nii. Kes ma mõtlesin laste seriaali teha, et Päti maailmast nagu sellest, noh, Marbella elust läbi lapse perspektiivi, väga ilus laste filmiseks. Aga kes seal nõus on seal osalema? Näitlejad. Oota, näitlejatega? Ja lavastuslik, muidugi, skriptitud. Aga võttepaik oleks ikka mitte... Koha peal ikka. Õiged lokatsioonid nagu enne. Praegu nagu teine seriaal, mis me... Noh, kurat, ma räägin lõpuni. Ma hakkasin siin oma mingid juuragadega sisse sõitma. Oota, mis asja lõpuni? No selle, mis sa küsida asjad, noh. Oota, mul on juba meeles. Millest läinud? Kus ma olin? Kerime tagasi. Kerime tagasi. Okei, ma tõver, noh. Kus me alustasime? Teeme uuesti. Teeme kõik uuesti. Okei, hakkame. Alustame saatega. Okei, alustame saatega. Ma vaatasin, just täna hakkasin vaatama, aga ei jõudnud lõpuni, et üle kahe tunni ja dokfilm on The Human Flow. Okei. Inimeste vool. See on siis tehtud sellest, noh, kuidas pagulased hakkasid tulema, üks... Wikipedia on, et kõige kuulsam Hiina kunstnik, ma sain seal filmis aru, et elab üldse Saksamaal. Okay. Et ta nimi on Ai Weiwei, selline tüüp. Ja siis 23. riigis filmis seda, kui 2015 seal kandis hakkas see... Liikumine, jah? Ja kui Makedoonia pani Kreeka piiri kinni ja seal need tüübid seal ajadaga, telkidega. Ja siis, ja ta nagu igal pool, noh, need süür ja kogu see, noh, kurdid, ja kogu see teema nagu. Ja see oli nagu päris huvitav film selles mõttes, et või noh, ma ei jõudnud ta lõpuni vaadata, aga see, no ma sain nagu aimu
no, et see on ikka tõsine probleem. Ja ma saan aru, et sa käisid seal, võt, kahjuks mul ei ole telekat, ma TV3-s seda ei näinud, et, ja sa keeldusid mulle sa linki saatma. Mis see keeldu? Ma võin saata sa kohe seda ära. Ei, no okei, okay, siis sa võib ütlesid eile, üle. Aga see on olemas, ma ütlesin, et mul Facebooki lehel on see olemas see linki, klikki peale. No. Ja küll, ütle nüüd, räägi nüüd, no, räägi. Et sa käisid Ungaris, Poolas. Ma käisin niimoodi, et see oli see kiirtokk, on ju. No, et aastas tokk, et see kiirtokku mõte on siis selline, see on selline formaat, mis tegelikult väga nagu mõnus formaat, tulgu, et mul oli aega eeter, ma olin kolmapäeval, oli just, sinna elistasin kanalist, et mul on vaja selline idee on nagu enne, et vormistame ära, kas mingi auk leiab, noh, kanalitega hästi lahe planeerimise ja probleem on. Oota, räägi nüüd aeglasemalt üle, oota, räägi mikrofoni poole ka. Vaata, kanalid on ju kavad valmis tehtud nagu tervet, keegi käigu pealt ei tee, enne. Kõik on paika loksutatud nagu on ja siis tekib, kas on võimalik kuskil susada ära üks saade nagu on, eri dok nagu on. Mm-hmm. Mõtlesin, et see, kuna see meil see temaatika lehus on, see parem populismi tõus on, siis ma nagu vaatasin, aga okei, okay, logis, et ma ju tegelikult me teame, oleme lugenud ju kõik, mis Ungaris toimub, mis Poolas toimub. On, ja ma läksin sinna otsima, et kas leia mingi paralleele või nagu sarnaseid mehanisme siis võib öelda isegi on. Ja üllatuseks leidsin väga palju mehanisme. Aga kuna noh, see läks nii kiire dokk oli, nagu ma Ungaris jõudsin paar tundi olla. Oota, muidu Ungariga ma segan vahel, et Poolas on pikemalt. Et selles Iina tüübi filmis okay. oli selline huvitav fakt, et kui Ungari seda, noh, nii-öelda müüri siis, ja. Näidati, et siis toodi selline näide, et kui et varem, ütleme, Berliini müüri ajal 89 oli 11 müüri maailmas, okay. siis 2016 oli juba 70. Aga mul on see Behind the Fence on mul üks dokki, me laususime tegemist. Me natuke Rosvelis filmisime juba, mul üks suurem dokk on plaanil. Kus te filmisite? Rosvelis filmisime, aja taga on üks dokk, kus on üks osa, oli idea, hästi lihtsalt ma olin, see maksime filmi, seda Ameerikas filmis isegi seal Rosvelis filmisime. No seal, kui sa väidetavalt ufot kuksid alla. Jah, see oli väga lahe linna, see oli ka super koht. Area 51. See oli ikka juba hea tüübida, see on ikka geniaalse karakter. Ma olen ka neid dokke näinud, kus seal vennad räägivad, kuidas no, nad ufosid monteerivad. Seal on ringi, nagu off-seasonil on filmi ja saksa operaator, kelle lennartiga. Aga siis meil mõte oli hästi lihtne, et aja taga, et see Eesti mõte nagu, et rohel... Ojad aga naati muru rohelisem nagu enne. Et siis me ütlesime, et ajaga seotud lugus hakkasime dokki tegema nagu enne. Mingite nagu lühifilmides koosime dok nagu enne. Et mõtled, et oli kas lihtsalt enne Afrikas, vaata selle tüübid ehitatud. Seal iga hommikul tulevad tüübid, tulevad nende rekk, korretakse siis lumis kokku, suure kaubiku tuleks lähevad kasti nagu ja lähevad sinna seda aeda ehitama nagu enne. Põhimõtteliselt eraldavad kui golfi resordi umbes ära, kus mis piirneb summiga, nagu katsed ehitama nagu enne. Et sealt see kuidagi mõte tekis, et see ajatokki on olnud ka meil siit lauapalt läbi käinud, isegi olen filmi makanud. Kuule, Herbert Murd ju tegi ju ka selle Mehiko, jah. Seda näidat. Aga meil ei jõud sinna, et nüüd, et mis see Ungari ja Poola? Okei. No Poolas oli väga lihtsalt, mulle meeldis hästi huvitavad näitad, et kuidas nagu siis nagu vaikselt nagu seda nii-öelda, noh, või lugetada tukse kirjatakse ühiskonda nagu enne, on see konna keetmise võrdlus enne. Et sa ei tohi kunagi nagu konna panna keevas, vettu konna paab välja. Ja et lased vaikselt kuumemaks ja siis ta ei hüppa. Ja täpselt. Ja siis ma olis väga palju paralleel hakkasin leidma. Et mul oli külas ka siin Katarzyna von Aleksandrovits, üks Poola nais liikumisjuht oli just ülejäänud nädalal külas siin. Ta on nais liikumine, mis võimalt. See on must, kes on need, kes 100 000 inimest olid tänavale teid. Talimase saates ka oli ja alguses rääkis nagu enne. Et tema on juba nagu aktivist, nagu niimõigust aktivist seal Poolas üks tuntu. Aga kummal poolel siis? Varsavis. Ei, ma mõtlen kummal poole. No ta on ikkagi mõistuse poolel. Mis see mõistuse pool sinu jaoks üldse on tänapäeval? See on väga hämar mõiste. Et ühed pooldavad need Merkeli seda, et let them come või tulgu aga. No ütleme liberaalse maailma vaata esindaja. Et tulge aga. Liberaalsmed, ega tema otsis tegelikult naiste õigustega, seal just diskussioon oli pikemalt käis seda abordi õigustega, et kas võib aborti teha või mis see tegelikult tähendab. Et vaata, see on see, praegu on selle, mis selle valitus on, noh, pis või mis seal on ja see oli võimuline. See on täitsa kreisi. Täna oli jälle, mingi uudis oli jälle, oli kuskilt, aga meist jooksis läbi, mis jälle, mingid väljaütlemised, kes Poolas on. Aga mina vaatasin mingit dokki, kus Poolas emad õpetasid oma väikseid lapsi püssi laskma, et seal on ka siuksed tegelased üsna populaarsed, et neid ka nägid. Ei, ma ei näinud. Ma olin Krakovis ja Varssavis ainult. No ja mis siis, noh, ilmselt, noh, kõik teised peale minu on seda filmi näinud, et ei olnud väga palju vaatama, 40,000 vaatamist oli ju, aga noh, ma ei palju netist vaata järgi vaatama. Aga mis seal koha peal, mis kõlama jäi? Kõlama ei niimoodi, et tegelikult kõik hullem, mis kõlama ei on see, et me arvame küll, et kõik saab korda, tegelikult midagi see korda, kõik läheb nagu ikkagi sinna selles suunas nagu parakudel läheb, on ja kui ütleme niimoodi inimegust kitsendamisele nagu on ja
ja näiteks reaalne asi, ma olin Budapestis, ilus linn on, soe suvepäev. Jaan on käinud, on ilus. No, mõnus on, ja lähen, küsin, et, nagu, võtsin, et ma jõuan nagu inimeste kokku saada, et kuna ma muutsin piletid ümber, kiirelt tagasi jõuda monteerima hakata kohe. Ja küsin tänaval inimeste käest, okei, okay, et, no, et kas olukord, kas ma võin küsida Eesti televisioon, et okei, okay, et kas ma võin küsida nagu mingi olukorra kohta teil sinna, kui, oi, te olete kaameraga või, oi, sellised küsimused või, ma ei saa tega rääkida, mu ema töötab linnavalitsusest, teda vallandatakse. Kujutad ette, ma lähen praegu vabriku tänavale kaamera, küsin, et rääk, politsiasessiooniga, et kas selline asja tuleks sulle pähegi, et sinna see või juhtuda. Reaalsus, maailma linn, Budapest on ja niimoodi on asjad. No nii. Ilmutav ju, noh. No Orban pani seal vist Soorose poe kinni või? No jah, selle see kampaaniat, seal tehti jubede kampaaniat, et seal vaata, seal tehti lausa mingit reklaamikampaani, neid pakatid võeti ikkagi maha lõpuks selle, tõmmati nagu enne, et seal ikka käib ikkagi, noh, korralik materdumine. No jah, võt, mina jaskasin isiklikult mingit seisukohta võtta, et kumb see nüüd õigem lähenemine on, sest ma olen kuulnud noh, väga veinvaid poolt ja vastu argumente mõlemat pidi, et kuna ma pole ise seal käinud, et siis ma ei oska öelda, aga sa oled käinud, et nüüd kui sa käisid, et see... Vaata, see kõik ütles niimoodi sama, kes ma üks väga lahe intervjuu oli, mis oli sama, kes seda kunnapõrdus tõi välja, ütles niimoodi, et vaadake, et see kõik on niimoodi nagu tundub teile, et kõik on ilus ja kõik areneb nagu enne, kõik on nagu moodne linn enne nagu enne, et see kõik tundub, inimesed tegelikult, noh, mõtlevasa siis inimestest ikkagi on, ei tea oma tuleviku kohta ja on hirmu tuleviku ees nagu enne, et see on imelik nagu, et see on nagu väga hästi tajutud tema jutus nagu ära ka nagu enne, et noh, see teadmatus enne ja see hirm, et mis nüüd saab nagu enne. No mis siis, no selle hirmu taga on ikkagi, et mis nüüd saab, et mis nad kardavad, et tuleb tagasi see, mis... No põhimõtteliselt küll, jah. Ja Poolas samamoodi siis? Poolas samamoodi, jah. Ja Joslo Tsehis ka? Ilmselt küll, sinna pole. Seal sa ei käinud? Seal ma ei käinud, jah. No ma jõudsin väga kiire, mulle väga kiire, mulle ei olnud aega, noh. Okei, aga mis siis ikkagi nüüd, me oleme nüüd siin padrand juba... Palju? Peaaegu veerand tundi, et... Okei. Et mis siis nagu ikkagi kõlama jäi? Kõlama ei see, et tuleb kohe sekkuda, protsess silma peal hoida ja mitte lasta asjadel hulluks minna. Ja kõlama ei see ka, et metoodiliselt just, kui seda tehakse, nagu need surutakse läbi, nagu see nagu tagurlik ütleme, seaduse või midagi eelnõuse või mida iganes, on see, et tehakse, see käib hästi lihtsalt. Üks on, annaks väga karm pauk, enne, et nagu täiesti nagu keelustada mingi asja ära, nagu enne. Siis, et okei, rahvas karjub, enne. Tõmmame natuke tagasi, aga ei tõmmata teitsa nulli tagasi, nagu see aluspunkt. Aa, see on klassikaline nipp. Jaa, vaatame kaugele see piir on. Ja siis ootame ja siis lükkame jälle. Ja lükkame jälle, täpselt. Et see on see, mis metoodi kasutatakse, et see huvitab, on nagu jälgida seda. Nagu, ja sa tõmmad nagu meie eluga siin praegu paraleel. Jaa, no vaata, kui meil olid siin ka rünnakud kohe, kui siin läksid asjad meile, kui nad läksid, olid esimesed rünnakud, kohtunike suhtes oli arstide suhtes, abordi teemaga ja üles, kõik need samad teemad, muster näidus, nagu õpika näidus. Nüüd kui mulle jäänud, aga nad tegelikult suhtlevad ka oma vahel. Noh, võtavad sealt, võtavad, teeme siin samamoodi. No. Aga nad suhtlevadki vist oma vahel. Ma olen... Suhtlevadki, jah, kurat. Minu arust meedia on kajastanud seda, et kellega ja kuidas, aga et käib mingi suhtlus. Suhtlus käib, jah. Ja Euroopas praegu ju igal pool, noh, see parem äärmuslus ikkagi on, ütleme, noh, tõusujoonel ja siis... Et noh, et vasak parem. Tegelikult see skaala tänapäeva maailmas on ikkagi väga hämar, see liberaal versus konservatiiv, mis seal tähendab. Jah, no see on väga, jah, see pole just on seega seda, jah. Need terminid nagu ei ole need samad terminid. Mhm, täpselt. No ja tiinas on see sildistamine, sorry, ma ehmastasid või? Ei. Tiinas on see sildistamine, mis ma tuli meelda, pärast on meie steralist, on see sildistamine, et noh, vaata, nimetad ka, ma kuskil jälle mind kordi sajatati, kui me filmidegin ära. Noh, see kordi saan, see kordi, ma ei tea, üks filosoofiaga tegele, ma ei tea, kus on filosoofia tuli siin kuskil nõmeradus kisati jälle. Üks oma kordi filosoofiaga edasi tegeleda, ei peaks torkima asju. Ja üldsegi, ta on, et see... vasak liberaalist on ja kui inimesi hakatakse juba, et totalaalselt hakatakse inimesi sildistama, kasti panema nagu on, noh, ütleme niimoodi, et sa, no, mina olen midagi, ma ei ole nagu ken saan, noh, ise mõtleja on ja või mida iganes on ja sina Toomas on ja nagu on, vaid mina olen see vasak liberaal on ja siis ma olen juba see sama on ja see, noh, parem kõik karpidesse nagu ära nagu on. Et lihtne on. Siis sa oled sisuliselt juba kommunist. Ma olen kommunist põhimõtteliselt on. Ja see on nagu Fox uudised on. Good guys, bad guys. No ega, no Fox on lihtsalt Trumpi, ütleme meelna, aga siis CNN on jällegi demokraatide. Et seal see soust. Aga tänapäeval ju seda mainstreami meediat ju järjest vähem keegi vaatab. Et,
Kõrvalt ei tea, sest statistika näite midagi muud jälle. Et kui räägitakse teleka nagu vaatamise vähenemist, siis tegelikult ei vähene. Teleka vaatamine on tõusutrendis, on ja, aga mis on tegelikult selles, on alternatiiva nii palju nagu on. Ja. See jaguneb laiale nagu on. Laiemalt on. No vaata, ma võtan enda pealt, et 24 tundi on ikka 24 tundi ja magada tahaks ka vahepeal ja muid asju teha. Et aga samas on võimalik YouTubeist vaadata no, igasugust informatsiooni. Ja, ikkagi aga sealt ei tohi ettevaatlik peab olema, mida sa vaatad nagu, ei no ongi, et sa tõmbadki omale näiteks, no mida mina vaatan on selline seltskond, kes, keda noh, ütleme üks vend siis nende hulgas siis tõu nimi on Erik Weinstein nimetub Intellectual Dark Web et siin 20 inimest on seal ametlikult nii-öelda üle maailma kes siis, kelle podcastid siis nagu, või kes siis oma vahel suhtlevad ja üritavad hoida sellist tasakaalustatud diskussiooni üleval, mõlemad noh, nii vasakute kui parem nende asjade vahel, et nad omavahel ei kakleks, vaid räägiks. On, see on nagu kogu asja mõte ja siis siin on kogunud mingid professorid, teadlased, õppejõud, erinevad värvi nahaga ja erinevad keelt. No, aga muidugi need saated on inglise keelsed. Et samas, noh, eks maagi üritan mingid analoogiat tõmmata, et noh, et erinevaid teemasid ja vabas vormis ja otse eetrisse lasta, et noh, et eks ole siis näha, et kas tuleb sensuur peale Eestis ka või? Millega pärast ei usu? No. Et YouTube ja oma robot tõmbas küll ja saate maha, aga see oli autorikaitse pärast, et seal tuli üks asi mustaks värvida ja uuesti üles panna. Ja. Aga noh, et sisu kallale veel eesti keelse, sisu kallale nagu ma ei tea. No ikka, noh, vaikselt, kas siin signaalne tuleb, nagu vibutamis tuleb, nagu on. No. Mis see Vilja Kiiseri case oli? Ah, seda ma ei täpselt, ma tean, kelle keskena küsisin ka, et Helme vist läks siis nagu raksudega või ma saan aru tegelikult, nagu on vist. No, ma ei tea, noh. Aga sa võid küsi Elista Helmele. Ah, okei, okay, las siis olla, teed see ei olegi meie jutu teema, et saa. Tegelikult, mis on meie jutu teema, on see, et sa nüüd tegid siukse asja, et sa sõitsid mingisuguse laevaga üle Atlandi ookeani. Ei sõitnud Atlandi ookeani, jumal tänatud. Ma vormistan ära küsimuse ja sõitnud parandaja. No okei, okay, vormistan. Ajasid kokku erinevatest siis vähemusgruppide esindajad. Ma ühe sõitsu võin teha, enne. No jah, et... Et see keegi ei vahandaks enne siis enne. Jah, et publik lubab. Aga saab kaamera sinna siis plaan. Ei, no tähendab, minul on üks kõik. Nii, ja publik lihtsalt... ka ei ütle keegi midagi alvasti, nii et laseme, et tähendab, et äärmuse sa ajasid kokku erinevad... No põhimõtteliselt loogika lihtne. Oota, las ma nüüd ikkagi vormistan selle küsimuse. Vähemusgruppide esindajad erinevatest gruppidest ja panid nad kudagi ühte punti, et nad ei saaks laiali joosta ja piinasid neid mingi kinda aja. Ajajoo kältel. Nii, räägi nüüd, kuidas see välja... Asi on lihtne. Mõtlesin, et kuna reality televisioon, siis meie dokumentalistika ja reality oleks vaja nagu... No, keis alga selles, et... Marja küsis, et kuule, kas on keegi sotsiaalse... Kes küsis? Marja Tõemägi, ETV on. Arutame asjad ideed üle, nagu on, kui me kõige taban kuskilt on. Siis, et kui sa suudan mõtla, et ETV formaat võiks olla sotsiaalne ja nagu kõnetav. Ma ütlesin, okei, et kuidas saaks teha, nagu see asja kokku panna. Nagu on. Ja kunagi kuskilt tuli meelde, et ma olen uurinud seda üle Atlandi sõitu. Ja hakkasin aluseks, et okei, see läksele Atlandi, nagu on, et see tegelikult väga hull ei olegi. 21 päeva. Nagu on, oota, räägi nüüd rahulikum. Mis asi? Et... Paadiga, no, selle purjekaga, no, üle Atlandi. On, ja kurja on kokku nagu erimesest noh, tunnetuse järgi nagu väga kiire. See väga kiire projekt oli, et kurja on kokku, nagu, võtsin, et võtan ühe nüüdse ultrakonservatiivi. Enne, ma noh, natsiks ei taha nimetada kedagi. Ultrakonservatiivi on ühe geimehe. Ühe natuke nagu kremlimeelsete, mõnes kohas nagu kremlimeelsete nagu statementidega Venemehe sillamäelt. No kõik on hästi aktiivsed, on, verbaalselt aktiivsed on. Feminist, ainuke naine oli feminist, oli Berliinist Eesti tulukane, Sanna Kartau. Ja moslemi mees selle, Kristi Opka, tal on... Kes see? Steven. Kristi Opka, Okpa mees. Elab kus? Elab Tallinnas, Mustamäel. Nii. Ja parinad kokku, keegi oli puudu ka veel, või? Palju neid oli? Itaalased kapten oli kaulikus suures. Ja siis oli veel oli üks, ja siis oli üks isamaa üks vaadetega nagu Viljandi mees, nagu natuke viikingi, nagu larbi tüüp, natukene nagu hoogne. Ja panin ühte paati, kokku oli 6 tükki. Nii. Panin paati. Ja mõte oli selles, et kuna see kujund, et Lennart Meri kõne leidsin kus suures, kus ta oli 95. aasta kõne väga ja täpselt siin alguses ka sobis, panin sisse ka, et riik kui laev on. See tähendab seda, et põhimõtteliselt te juure on ta tegelikult Eesti lippu all sõidab, on ja see on nagu Eesti riigi territoorium nagu on. No.
ma ei tea, mereseadus, mitte asjasse kui midagi on. Aga noh... No nagu arvan, saatkond. No ühesõnaga, ja samas nagu riik edasi viia, see on nagu laev, on ja siis tõmmata pead ühte kõik tõmbama. Et põhimõtteliselt peab dialoogis olema nagu on ja muidu läheb põhjaliselt on ja. Nii. Ja see oli see nagu see lähtepunkt nagu on ja. No. Ja siis ma hakkasin nagu jälgima see protsessi jälgima, mis hakkab toimuma. Ma ei saa ette ära rääkida, mida inimesed ei vaata pärast. Noh. Aga noh, mõttes saad aru, et siis nad peavad ühte vahikorrad ära jagama, siis nad peavad keegi peab olema vastutav olema, nii-öelda nagu kutsunud pootsman on. Mm-hmm. Sest kapten enamasti magas on või veini on. Itaalas kapten. Sai, Itaalia, Ricardo ja tervitada. et, ja siis me arutasime Kreekas Vahemere, ma alguses tahtsin sõita nagu põgenike laagris sinna. Saare peal ma sain isegi imekombel, see on Frontexist, kusagi suutsin nad ära moosid, et nad naisterahvad, kes seal olid, et nad olid nõus isegi luba andma see filmi, aga kurat, mine õnneks või kahjuks, tuuled olid vastu nagu enne. Võtta, kus te sellega... Kreekas. Ei, aga... Vahemerel. Atenast läksime. Kus kohast? Jaht oli Atenas. Jaht oli Atenas. Penetou 50, väga elaja jaht. Võtta, siis võtsid need kuus inimest, viisid Atenas selle lennukiga. Parin paat, lennukiga sinna, pissin nad paati. Nii? Tegin instruktsioonid ja saatsin merele. A, ise ei läinud? Ise läksin kaasa ka. Okei, okay. Aga nüüd... Ja okay, operaator Kaivar Heinmari ka. Sa ei taha filmi ära rääkida, aga siis sa saad ju rääkida sellest, et mis paneb inimesed seda filmi vaatama, ehk siis sellest, mida oli, seal ei oli näha. Huvi. Aa, kõik ulema, kõik ulema siin see, mis oli, et põhimõtteliselt ma filmin seda novembri kuus. Nii. Kui me vaatame siin, mis tuumades täna või ühiskonnas poliitikas toome ära, see oli profetlik projekt, ehk oli enne. See täiesti profetlik asi oli. Samasugused, no ma kohti räägin ette reale, samasugused, tekisid samasugused lõhenemised, konservatiivid vahel, kajutite vahel tekisid samasugused... Kajutite vaheline. Ja tekisid nagu need, kas öelda? Erakonnad. Grupid tekisid, moodustasid grupid, anna, nii. Mis oli väga hoogle. Ja kõige hullem see, mis ma hakkasin hirmuga hakkas mõtlema, mis on, kui see profetlik oli, see alguses nii profetlik oli, anna, siis kolmandas osas, ma võin nii palju öelda ikka. Kolmandas, mitu osa siis? See on kaheks osa, kurat. Kaheks osa. Materjal on okei, kannab. Ma alguses mõtlesin, et kurat, riski, aga kannab, hoiab. Ja ongi mõnusem jälgida, sa näed arengud enne. Ja tuleb ERR-is. ERR ikka, jah. Väga see on nagu sotsiaalne asine. Mm-hmm. See peab olema seal. Nii. Oleks mind kurat praegu tulla. Täpselt praegu on ajar. No, tuleb sügisel. No. Mis on siin ikka kemplen on, jah. Aga no nii, aga kõik hullem asja see, mis juhtus on see kõige naljakam, et ma ei taha teid inimesed hirmutada, aga konservatiivid on tekis mõte, et peaks äkki ühe liberali kinni siduma, kolmandas osas juba. Oota, aga konservatiiv osas. Olis mitu? Keimehe. Oota, tähendab... Konservatiiv oli, no, see koalitsioon moodustas, okei, okay, koalitsioon moodustati vene mees, siis ultra parempoolne, nii. Ja siis üks ütleme nii rahvuslikult meelestatud meesterahvas, muudustasid koalitsiooni, kes üritasid siis keimest kinni siduda. Et kas on võimalik, et inimene veini uues on vahikorras ja saab meie kõikide elud ohtu olla siis samal ajal mõnustades veini minust. Okei, okay, mida iganes. No, no mis sai? No õnneks me suutsime see rahumeest lahendada. Sekkusid feministid on ja feminist sekkus on ja sekkus ka moslem. Aga pikk see kaua see kestis? See seen või? Kaua see reis kestis? Aa, see kestis üle kahe nädala. Nii et ma arvan, et kõik oleks hulluks läinud, kurat. Ma vaatan neil läinud, ma pole siin. Kui kaua võttis aega, et pinge... Ah, see on väga hea. Kus kõrras selle niimoodi, ma ütlesin ka, et ma natuke nagu, et sügele võtta, kurat hakkab käima, kõik on nagu viisakas, kui see on nagu, et sa ikkagi tahad mingi meile ootada, sa oled, kui see tooti on... Oota, räägi sinna sellesse. Rootsin, sa ootad mingit, nagu mingit seda, kuram see reaktsioone tahad nagu, et käima läheks nagu siin. No siis omad nipid on selleks muidugi. No. Aga siis kõige lootas mind üks, sest Steve kuulega enne, et oli rääkis või eraldi kui suitsuse kuskil. Tead, et eestlased lähevad alati viiendal päeval hulluks, nagu koos on viis päeva. Oota, kes seda rääkis nüüd? Üks osaleja mulle ütles enne. Ma saan aru, enne, et olen, kui ma eestlase kirjutas raamatus hästi, tuleb ka välja tal enne. Sellest reisist enne, kui raamat olid enne. Ta on see nihiliste mõndist üks enne. Mm-hmm. Ja teadki enne, et viiendal päeval lähevad kõik eestlased hulluks, kui oled koos on nagu enne. Nii. Läkski. Oota, sa olid üle kahe nädala, nii et hulludega sa olid koos peaaegu... Ei, ma ei saa nimeta hulludeks, ma olen väga tänulikult, et nad tulid enne, nagu, aga hullumaja kestis nagu peale viiendas päeva lõpuni. Nagu, oli 10 päeva siis kuskil oli hullumaja. No ütleme rohkem, praegu poolest nädalat oli hullumaja. No. Aga nüüks nagu vahepeal leppimist, vahepeal äritumist, vahepeal sellist asja, nüüks nagu uitvaid arengud oli. Aga kui, ütleme... Jalgade trampimist, mässu, sõnelust... Kui maa kohale jõudis... Aga me vahepeal olime ja maapeal olime ka, õnneks... Siis mene... joosti laiali või... siis kuidagi... Kuidas kunagi nagu... Aga sõnaga mingisugune sõnumi siis sellesse asja siis nagu tekkis, mingisugune lugu tekkis, üldistus. Lugu tekkis, jah.
Jah, see täitsa tore projekt on nagu, noh, sellest oleks väga isegi mõnes mõttes isegi võib-olla tunnise filmis on võib-olla enne ka, aga sarjana kannab ka, et sa näed arenguid näed, on, et lihtsalt ongi, miks sarja vaatamise on ka praegu, on, et filmi puhul, et väga populaarsed need kvaliteetsed seriaalid on, ja see on tegeles arengud nagu, on, mis on huvitav elgida nagu, on. No võtleme siin kasvõi see, vaata kui head on, et kui oledin noor Baobst, on, mis jooksis, sa oled näinud seda või? Jaa, olen küll. No see Jude Law. Sorrentino, Jude Law on produtseeritud ka ja mängib, on, et väga head rollid või näiteks mingi, mis see tilutud, isegi see brittidama, see, mis ma vaatan või seda McMuffin, mis jooksis nüüd on, ja kus peategeles areng läheb hästi loogiliselt lahedalt, vene näitlejad on sisse toodud, pole ei hakka keegi pursi, noh, see on nagu mõnusad on, nad on nagu catchid, noh, et seal on elgid arenguid, tegelased arenevad juba, noh, mis on juhtus nüüd? Ei midagi, aeg on meil nii, et küll ja veel. Ei, ma lihtsalt vaatasin, kas mul on mingeid märkmeid, aga ei ole, sellepärast, et... Kuerse ära! et aga üleüldse, et kuidas sa näed nagu seda, rääkides nüüd sellistest projektidest, et kuidas sa üldse näed, ütleme, see asi, mis me siin praegu teeme, okay. on maailmas nagu tõusvast tõusutrend, juba mitu aastat. Ma Afrikas plaanin teha sama asja. Nii, aga räägi, kuidas sa üldse näed... nüüd televisiooni, noh, nende jaamade, kus on ju meeletu papp läheb, et seda kõik kombinaati üleval pidada. Et kas, kus nende... No televisiooni jaam on tegelikult, mis kõige lihtsalt näidab, televisiooni jaam on tegelikult ju kassit makna. Ta toodaga pead sisse näitada, on, see on see harjumus. Eestis on üks asi, mis on tugev, mis kanaleid on, on harjumuse jõud, on nagu üks asi. Eesti vaataja tegelikult üldjoontes, kus see mass tuleb, on põhimõtteliselt telekas on tapeet, on, ta on mingi osa ruumis, mis vilgub on ja aga ta mingit asju välja, seda mingit teksti tuleb. No. Et kui vaab jälgida, siis kõige sööb midagi või võlu kõrval ära ja vaatab, et ajab eda seda jahu on. Ja põhimõtteliselt, mis kemplus käib kanalite puhul, on, see on väga suur saladus. on see, et kuidas sa saad selle kuradi kui põhivaate, no, vanema vaate võib-olla kätte, et kelle viiest läheb põhiaktsionist, kelle viiest, see on üks asjas, mis me pole midagi kuulnud, kui pole mingid liibet raum või mingid kuradi asjad, mingid seebid, mille peale tõmmatakse kanal ära nagu enne, ja sealt kui keegi oli suud sensatsioon, oli vaat Türgi seebid tulid nagu enne, pandi algus Türgi seeb pandis, pärast pandi prime juba nagu enne, nagu enne, et käib niuks asjaga, siis vahepeal kui TV3 oli käis allamega käis nagu enne, ma räägin kanalite võitlust, enne, siis tuli sinna kuradi tehti, siis ostsid sisse mingi saksa õudne pask, mingi saksa mingi pask sodi sisse, enne. Jälle, kurat, vaadati nagu enne, vaatad tulevad jälle. Siis pandi see, kunagi vahepeal tehti, pandi sinna see reporter tegi ennast, kuradi selleks Saksa Deutsche Welle, mitte Deutsche Welle, vaid Saksa mingi kuradi uudiste magasiniks, tead see kuradi horoskoop asi vahel. Ja no see on jälle, ju tõmata. Kanal 2, mitte nii, TV3. Siis tuli VTV, kohe vaatas, oh pagan kurat, seal on nüüd selline asi, võtab vaata ära, et kaob ära. Paneme ja teeme ring vaata nagu enne. TV3 juba on lesutavad tiivanite peale, ne. Juba lesutavad enne, käib mingi kulg lihtsalt enne nagu enne. Noh, see on kogu aeg kabul. Sa vaad, oi pagan kurat, see on vale. Aga rihutame natuke aja vähemaks, nagu tõstame selle kõrst 5 minutit varem tuleme peale, siis me saame vaata ja kätte äkki, nagu vaad sinna vaatama nagu enne. Et suudra tuleb varem rääkima 5 minutit varem kohale ajada. Nagu. No, ja nii edasi. Et see kohak käib mingi andmine käib, nagu me ei tea, mitte midagi nagu enne. Käib, aga see on nagu, ei, aga ma mõtlen praegu seda, et... Programmi inimeste nagu... Ei, no, aga kui seal mingi 1000 inimest on palgal, et kas see reklaami... Ei ole 1000 inimest palgal. Kus see 1000 inimest palgal on? No ma ei tea, no, või 500 või, no, kus? Või 300 või... No mingi hulk ikka palju, no suur maja on ju kõigil kus? Neil. No nendel telejaamadel. No on ju ehitavad uusi ja vana... Aa, uus, aga lahe tuleb. Kadar kõik projekti üle. Jaa, ja, seda ma näin. Päris lahe tuleb. Lahe tuleb koridorid on ka seal ikka, et need ehitavad koridorid. Ma võtan, need saad siin uudama ja kaas võtavad. Seal selle, jah, oota, mida sa nüüd ütlesid, et mul läks... Ei midagi. Kõri tagasi. Ei, ma mõtlen no. seda, et need, seal on ikka palju rahvast ja palju, ütleme, selleks kommunaalteemat, et mis tuleb aga kinni on, maksta. Aga on, kus ongi inimestel ongi tegevus kõik hullemas asjas, mõtlen, mis nad teevad, on, kõik on, aga nad teevadki mingi. Aga asja. See reklaamisekundi hind on... Ma ei tea siis mitte midagi. Ma mõtlen just seda, et kõik ju kerivad edasi neid tänapäeval, ajamasinad on olemas. No ei tea, no. Sul on telekas endal või? Mul on telekas, nüüd on. Vaatad aga mul on neid kõik need, mul on France 24 on ja... Mul on kõik, mis vaba levis on. Aa, sa vaatad antenni kõik? Ei vaatan, tuhan tenniga. Ja siis ma Netflix ühendatud ära ja mingid muud asjad, ja vaatan netist asja, et ma selles mõttes nagu, mul kunagi oli kõik imes, just nii väike telekas oli, et ise olen nagu teletootja ka nagu mingil määral enne, ja siis on nii väike telekas mul on, ja mõtlesin, mis on ka tulmu all, et põhimõtteliselt sisse lüütad nagu pole. Ja ma noh, harva nagu vaatan, ma uudised vaatan, välisilma dokke vaatan, mul meeldib teine kolm meeldib vaatan, kui ma näinud pole nagu enne. Kinos käib? ETV2-st vaatan. Seal on ETV2-s väga häid filmi. Väga häid filmi tuleb. Eile kusures oli midagi päris head, ma ei pulele, et väga päevakaalne lugu, Poola, ei Vene mingi Saksa mängukas, ma ei ütle, see nimi oli. Ma pole silmaga jälgida, aga mul külalised olid, siis ma ei jõudnud nagu, saab ta järgi vaadata.
Ta mingi Konsialovski film oli vist. Jah, see tuleb ETV, ETV 2 teeb ikka väga hästi teeb. Ja ETV-s tuleb ka ETV-s filme. Tuleb ka, ja ta on väga, väga, väga hästi, hästi et, sest neid ma olen arvutist ja ma vaatan ka neid, et ja näis välisilmatokid on väga... Päris mõnusad me teekord. No, tihti lugu kukuvad ühte auku, mõnes mõttes on, aga noh, aga noh, sa jõua siis kordi valimiskampaani asjadest nagu kogukselt, noh, nii padu asjad, aga seal on väga huvitavad asjad, on vastata pulka ka nagu onne. Ja, kahju, et ise ei saa toota, et enne ressurssi pole, et meil ise välisilmalt toota. Nagu, saaks lahe saanud, ma oleks jumal õnnelik, kui ma saaks teha nagu sest saanud. Mida? Noh, välisilmalt okilaadsed asjad, üks politokke, mul täitsa meeldivad need. Et, et nagu sõita ringi ja teha filmida või? No, muidugi. Aga miks sa ei tee siis? Hea küsimus. No, ma siis teen. Ma mõtlen, et kui sa, ei, no, kui ei, sa no. suutsid Afrikas teha kevadet. Ja, Mannerheimi tegime ka. No, ja Mannerheimi, keegi andis selle jaoks raha, siis nüüd selle jaoks ei anta, et... Soome maksumaksed, jah. Suur plaava oli sellest. Oota, kevadel andsid Soome maksumaksed? Ei, seda, kevadel oli... Kevadel ma sai tehtud tõkkast, et see oli hea. Alati on et... Olin, ma maha vattunud juba, ma olin tegemas, normetel oli juht, oli, aga siis tuli juht, see majanduslangust oli meil, 2008 nagu, või 2007, nagu, see kukkus kõik kokku, nagu, ja siis kellegi raha polnud, ja ma olin juba sõitmas, ja oi kurat, nüüd ei saa, nagu, ja siis oli niimoodi, see tuli, olin maha juba kandnud seal peaga, käisin kultuuri peal, ennast käisin seal, Mikko juures, selle kõikide juures, ja siis, ja, siis rohumaga ja rääkisin, ja siis oli ühel, oli mingil üritusel seal, ja see oli kuskil seal Rotermanis on mingi kultuuripealne üritusel, siis see ütles rohu mõttes, kuule vaata, mine räägi seal temaga. Tal on mingi raha jääk üle, et aasta lõpus aruand lasi, et tal on mingi veel midagi raha kulutamist, väga hea. Oota, kes see? Kultuuripealin maksis selle mulle kinni. Okei. Okay. Ja vist oli. No ma mõtlengi just, et aga neid poliitokke Eestis... Ma olen teinud. Väga hästi on läinud, kus Eestis, ma olen kanal kahal teinud, kui olla jälle juhtvelene, siis ma tegin seal seda Putini propaganda, mis on nagu, ja siis ma tegin ühe toki, tegin sellest, mis mul endal täitsa meeldis ka seda teha, huvitav oli põne teha, vaatakus 2015 algas see infosõja lainel, siis ma panin, see, et Korsten on ja tervitada ma siit poolt teda, vaatas, panin tal teleka üles, vaatas nädalaga jutti, jälgis ainult vene kanaleid, vene saateid on ja pidas blogi, no videoblogi ja pärast võtsime kokku, mis ta tuneb on ja analüütikutega ja noh, võitski rääkis. Seal, kuidas asi toimib nagu aina. Et päris huvitav nagu materjal tuli. Hiljem lugesin, et kui aastaga hiljem tegi ka New York Times see eksperimendi. No Juku Kalle käib ju Venemaa vahet ja seal ida pool käib päris tihedalt, et filmib ka seal ikka mingid asjad. Midagi, ta on lihtsalt uue kaamerist, kui siis just nõuab ja paar põled nädalt tagasi uut kui kaamerat. Et väga head filmib. Ei, no ma mõtlengi, et see on isenest, et tänapäeval ei ole ju enam vaja mingisuguseid, noh, sa ei pea ostma mingis kohutu. Ma olen ise filmid, on mingit asju tokke. Noh, sest kui sul mingi kompataju on, nagu enne, mingi tehnikataju sul ikka on, nagu enne, sa näed ära, mis sul vaja võtta on, enne. Kui sul mingi enam-vähem normaalne optika on, enne. Ma võin filmi optika, kui meedia filmida, fikst optikaga filmida. No kuule, no, mingi, mul on... Ja heli asja, mis asja heli? Heli asja on tänapäeval, see on rinnamikrid, enne. Rinnamikker ja paned telefoni. Ja helimees alas postisse peab alati kõik päästa ka enne ära. Võibolla keegi kuskil krõbin, no kuule, et krõbinat ei ole kuskil, siis on kõik olemas juba. Ja no ma mõtlengi, et, see, et sa ei pea ostma mingit K8. Sa ei pea arviga filmima, enne. Jah, sa ei pea, jah. No. Sa võid olla filmida ka nagu no, rahulikult, enne. Et põhimõtteliselt see telefoniga sa filmida. Ei, no ma seda mõtlengi. Praegu me teeme saadetud. Ei, no telefoniga teemegi, et põhimõtteliselt telefoni taasad rinnamikriga panna ja need äpid on tasuta, millega seda lindistada ja telefonis on ka ruumi, kuhu lindistada ja nii edasi. Et aga pilv on. Aga et mille taha siis jääb nagu, et mis tokke sa teha tahaksid? Mis... Ma ei tea, mis seal suulim piirid on, nagu kuidas öeldakse, nagu öeldakse. Miks ma on praegu natuke nagu pean mingid asjad eest ära tegema nagu enne, mul on mingid asjad siin töös sama. Mis on see teed üldse praegu? Oled vabakutseline? Ei, ma ikkagi ei tee, nagu mingid, mul on mingid lepingud ja mingid, mida ma täidan nagu ja... Reklaame ka teed? Ei tee, kurat, ma ei... Kas keegi teeb veel või? Tolk teeb vist. Vaimik teeb ka. No. Ja ma mõtlengi, et kas see tasub... No kindlasti, kui inimesed teevad, siis see tasub siis ära, aga no, see ei ole minu päris amplaa. Mulle ei, nagu, ma ei vitsi nagu nende projektijuhtidega kuradi seal arutada amba vastu värvi üle. Nagu, mul oleks lihtsalt vanusega üle see nagu, tuhi. Endus Esmi, sa olid kõva reklaamimees vahepeal küll. No jah, aga see lihtsalt mingil hetkel hakkas nagu kohale jõudma, et ei no lihtsalt, et no mida ja kellele ja miks. No, et elu lõpeb ära ja siis no, surivoodi mõtlen, et mis ma siis teinud olen, et reklaamid seda teist ja kolmandat. Aga... Ei no samas, see on põnev maailm, kui seda nagu, põnev noh, teha, kui sul on piisavalt vabadust. On, ja. Samas ma mõtlen, et siin peaks hakkama tegema, et üüri maksta, et kui neis mingis Pepsi Cola tahab ennast reklaamida, et siis ma olen nõus siin pudeliga vehkima. Siis ütled, et Coca-Cola tundi suvi juba.
See on väga dokku muide, vaid Vietnami turu pealt filmitud nagu üks väga lahe dokku on Pepsi ja Coca-Cola sõjast. See on jumala mega hea dokku on. Hästi põnev. Tegelikult see sõda on muidugi simulatsioon, ütlevad vandenud reetikud. No muidugi ta on. Nagu kõik muugi. Et mul oli siin üks saade, oli Ando Tõnumaaga, kes on siis Telegrami boss, siis see oli väga huvitav saade. Ei, me sellest väga ei rääkinud. See oli minust Telegrami, kas nendel oli mingi slogan oli, et kui kuskide samasugusel Lamemaa tüüpidel on, et connecting people around the world. Ja aga kus juures, me sest lamedast maast palju rääkinud, me rääkisime muudest asjadest, aga see oli väga kiitsi saade. Ei, las ta räägi muidugi, see on nüüd huvitav, et inimeste peab olema. Nagu ei, no tähendab, mina sain aru niimoodi, et see skeptitsism, mis temal on mitte, noh, et muidu skeptik on see, kes kaitseb seda, mis koolis õpetatakse. Ja, tema on see skeptik, kes ei usu üldse midagi. Et, no, et kui ta ise teeb nüüd, ta hakkab see, taastab seda Cavendish eksperimenti, et 200 kilost kuuli, et riputab garaaži lakke, et kas hakkab tõmbuma üks see poole või hakkana. Et selles mõttes ta on selline pull kuju, et ta nagu... Noh, rõõmuga ja uviga. Ja muidugi. Ja ta ütles ka, et see on meile lahutus, no, et ta ei käi kirvega, et ta tänavat ei suru kellegile peale, et maa on lapik või et kaksid tornid olid sees tühjad. Et aga isenest on see ikkagi oluliselt kihvtim tegevus, no, kui ütleme käia ringi. Kui see kellegi, kui see muutu selliseks ogaruseks ja läheb mingitest raamidest välja, kui hakata nagu inimeluse ohtu juba. No ma ütlenki, et ta ei ole. Jaa, et kui need vaktsineerimis vastased ja see maailm nagu aina, kus reaalselt läheb juba tegelikult, läheb juba asjad lähevad käest ära nagu aina. Et kui hakatakse teadusele vastu tõetama, siis teaduspõhisele, et need on juba natuke rohkem. No jällegi, mis on tänapäeval teaduspõhine ja mis ei ole, on jälle üks väga, väga keeruline asi. Kas sa kujutad ette, et kui lennukid sõidavad ja mürgitavad meid või? Et Taavi Rõivas oli siis, kui see uudis oli peaministri, et Taavi Rõivas teli sellist, hallo, tere, et hakkame nüüd mürgitama täna jälle või? Pange nüüd lennukid risti resti sinna üles ja hakkame. Mis sa alla viskasid seal? No, või see kuradi mingi ufo saadeti, ise ka olen teinud, ufo saadeti enda. Et mulle vaatasin need vanad ettevah riivist läbi, need vanad, need monoloog tundmata, kui need kersenamad on. Need olid päris head tüübid olid, see juhtumise link üle aga. Aga sa vaata... See on nii head asjad on seal. Ja aga Trubetski oli siin, siis me arutasime, siis ta rääkis ka, kuidas suhtleb hingedega. Et tegelikult Kuna need teemad... Kunnar Raps rääkis mulle, tema nägi see sinihele roheline valgus. See on tema, et ta nägi... Aga kus see sinu piir jookseb üldse? Et, mis mõttes piir? No, sa räägid, kas sa väidad, UFO on nagu... Ei, no, see on sama asi, mis mul leidib nagu Stephen Hawking ütles väga hästi, enne kui ta nüüd on ta hetkel on surnud, öeldakse selle kohta vist on. Ja soomlased arvastad öelda, hetkel kuolud. Aga tema ütles niimoodi, et mis mina pooldan seda asja, et pole mõte, et kuradi torkida neid, otsida seda, nagu seda, noh, jaamadega neid kontakti välis, ütleme sest kosmosest nagu siis on, jah. Universumist kontakti otsida, et tihti kui nad on intelligentsemas, siis noh, praktika on teinud seda, et kõrgema intellektiga olendid kipuvad orjastama neid madalamaga nagu. See suur jama, uus jama ka käes, et hakka nüüd kõrgema asja, marstastega asja. No. Seda filmi on näinud see kolmas, 13. korrus vist on eesti keeles, 13th floor. Ah, mis oli? Teid samal aastal kui Matrix, kandideeris Oscariga ka, okay, aga Matrix sai, aga see ei saanud. Et seal meie oleme nagu samasugune tehisintellekt põhimõtteliselt nagu see, mida... See on huvitav teoori, see tehisintellekt, et me oleme simulatsioon enne. Meie oleme, Elon Musk väidab, et me olemegi. Ja, ja. Et aga et see film on nii pullilt tehtud, on nagu hästi lihtsakoeline Matrix, ütleme, et nii nagu meie teeme seda tehisintellekti on meid tehtud ja siis ta saab kokku sellega lõpuks. Aga mul on, mis mõnus asja oli, ades ei puutu siia, aga noh, last on. No kõik puutub siia. Kõik puutub siia, noh, okei, pärast. Ma tellisin asja ära, et geneetika on ja nüüd on huvitav asja, põnev asja nagu on. No, on küll, jah. Ja, ja ma just kohe tellisin endale ära, rääkisin, ma tellisin kohe endale ära ka, on saab teha, tänapäeval saab teha neid, varemal see ilm kallis, Ameerikas saab teha, temadega Ameerikas, ma otsisin üles. Oota, räägi rahulikumalt, mis asja? Geneetilise teste, tuleb kohale, sulle see kuramuse maksad mingi 100 eurot, 100 dollarit, oli vist dollarites, tuleb sulle karp kohale järgmine nädalaks tulema, sülitad sisse, ilge palju peab sülitama. Pool tundi varem ei tohi hambaid pesta ega süüa. Nagu, pead sülitama mingi ilge potska täis sülitama, nagu ma ei kujuta ette, mis kus sülle näärmalt treenima peab. Okay. Sülitad täis, paned korgi ära, paned paikandid ära, saad ära ja hakkab sul olema faile. Kas palju sinus on neandertaali, palju sinus on seda, palju neandertaali, mis rahvused sul segunend on, kus põhimõtteliselt, kui keegi on sama testi teinud kuskil, et kes on sul sugulane võib olla, kõik juured ära, nima ei ole infitu, siis sõidab peale nagu enne. See on juuste värvi kohta, silmade värvi kohta, kõik info on olemas, see paketis. Tuleb nagu PDF-e nagu kuradi. Sajad aalast. Sajad aalast.
see on nagu see japsid tegid mingi sitapoti, mis võtab kõik analüüsid ja saadab otse arstile, aga tulevad ka vastused. Et reaalajas nagu. Ma käin, olen käinud seda parkonda potil, aga ma pole midagi saanud. Aga... Ei, ma mõtlen, et tehnika areneb ja kõik see asi areneb, et põhimõtteliselt... No kuulad, Jaapanis, ma just praegu rääkisin, just kellegi robotika mingi tüüpidega rääkisin, käisin, ma uurisin, et robotit uurisime jälle siin. Ja ütles, et Jaapanast oman olemas, ma mõtlesin, et kogu aeg ma vihkan koristamist. No, mul lõpeb stress, kui ma mõtlen selle pealt, et ma koristama hakkama. No, jälle pean koristama täna võib-olla isegi homme, lükolomseks. No, nõud masinasse. Ja aga seal on olemas Jaapanast, on robot, olemas inimsuurune robot, nii. Mis teeb kõik kodutööd ära, kõik asjad ära teeb. No. Aga mis ta on siis? Laad aku täis, ma ei tea, kaua aku vestab ja siis tegeleb aku. Peseb ära kõik. No. Aga sa pead tale ikkagi ütlema, mida ju? No programmeerida. No. No jah, sest... Jaapane keeles ei pea tõlgi kutsuma. No jah, sest teis intellekt veel nii kaugel ei ole, et ta ise mõtleb. Aga see päris huvitavad asjad on, et kõige hullem asi on see, et vaata, see Google robot, mis oli, mis nimi on see hä, mitte Alexa. Ja see robot, üks hakkas arenema, et mis sakslased teadlased teevad, on need robotid, mis õpivad keele ära. Ja, no. Et hakkad suhtlema. Aga üks robot läks puhta kuradi ja maru rahvuslaseks kätte läks, hulluks kätte läks. Ja. See vist testel, kas see ei olnud googlema kellegi oma, hakkas täiesti segas peksma. No teine asi, kui see L.A. Timesi loed näiteks või mingit välispreedet loed, tegelikult politsei uudised teeb ja spordi uudised päris palju tehisintellektid teevad juba täna peale. Teevad ka või? Jaa, sa ei teanud seda või? Ei teanud, räägi. Tehisintellektid teevad tõri uudised. Ja siis ma tegin sellest nüüd ka, on ilgelt saksel, et tehisintellekt on ja vaata. Ja rääkisin, käisin seda kübernetik intis, oleks trepist, jooksin kohale üles alla kohaks seal on ja siis ma tegin ühe hea, siis see Tomberg oli VTV-s, võtsin, kuule, see Hanna, mul on üks idee, et Eestis pole ühtegi seda, Eestis pole ühtegi robot saatejuhti veel olnud, mis sa arvad sellest, kui elustaks nagu selles mõttes Urmasotti uuesti, teeks talle tehisintellektist Urmasotti teeks, nagu on, see tolotsas oli vaikus. Okei, ma siin praegu arvutest vaatan, et Helsingi ülikoolis AI ma tegin tulla can pre- ne, mida? Ma tegin tulla sinna vaatama või? No muidugi, no ta... No pane... Ota, võta oma... Või... Ei, no tegelikult saab hakkama. Näe, pane võta... LA Times... Näe, võta see... Ei, no lihtsalt... Okei, okay, vaatame. See läheb siis, kui seal on midagi näidata, siis saab selle panna eetrisse. Okei, okay, oota, mõtle, mis ma võiks selle olla. Ma panen YouTube, siis ma äkki ilustan YouTube linki, võib panna või? Tähendab, kui seal copyrighti mingis kamme ei teki, sellepärast... No proovime niimoodi teha. Sellepärast, et pärast korjatakse saade jälle eetrist ära, kui seal on kellegi copyright. Et parem on... Või siis alla nurka panna... Artificial. No ma panin AI making news, et seal tulid nagu mingid niukst asjad, et, aga seal oli noh, igast muud asja ka. Et, aga noh... Aga host, artificial intelligence TV anchor. Näed, okei, uudiste, siin on tehtud ära, siis teile anchor nagu on ja... Oota, sa ütle, kui see taad, et see eetrisse läheb. Et see sama ekraani pilt, noh, et... Näe, vaata, kas see on sama, kurat, see on hänki, oota, päris huvitav, vaata. Kas see on tehisintellektist ankur või? Oi, pagan, see peab ära võtma. Lada heli maha. Nii, see peab ära, ne? Okei. Okay. Pani teetrit selle ka, ei lava. Ja. Ei, see läheb peale aasa. Fox ei ole ja autori kaitse alla. See on Xinhua. Aga see on Fox, jah. Oota, aga mis siin praegu... Okei, okay, seal läheb ära, ja, et ei saanud arutada teile midagi, no, see on see formaat neile. Ja. Aga põhimõtteliselt nagu jah, et väga lihtne on. Mõtle, kas sul enda mingi saatejuht on, kes on tehisintellekt. On, Nii, ja mis ta teeb siis? Loeb uudiseid, kogub uudiseid. Näiteks spordiuudised, politseiuudised on ja kogub on ja koristab ära nagu. Näiteks New Yorkis on ja tehti see robot tehti ju, parkimistrahvide robot. Enamus kestid mingit päris suure protsendi võidab ära nagu on ja alati nagu seda see kompleinib või midagi vaidlustab kõik otsused nagu on ja. Ja see kurad maadleb New Yorkis selle City Council siis maadleb nagu robotitega.
Sa vaatamad raskustrahvi siia sisse, nagu on, siis robot tegeleb sellega. See on umbes nagu meil on need pakirobotid, siis juhu samasugune tegelane. No põhimõtteliselt, ma arvan, et vähendame andmed ära, selle sisust ära sinna, siis ta hakkab kommunikeerima siis nagu ametnikega. Jumala mugav, no miks meil siin pole? No? Ma ei saanud aru üldse praegu. Parkimist, okei, okay. Sa oled parkid New Yorkis, on, kogemata läheb aega üle, sa oled parkimistrahvi. Nii. Tundub mingi kahtlane, aga no, seal on alati mingi võimalus kuidagi kompleinida, mingit asja nagu, et sa ei juba tegeleda. Kaevelda. Kaevelda, jah, ütleb kaevelda. Aga sa ei või ise seda tegema, ega keegi juristi peas tegema seda või mida iganes tegema, et siis sa sisestad programmi sisse ja robot hakkab seda vaidlema nendega, ametnikega. Nii, ametnike pool on teine robot. Ametnike pool on ametnik. Oled sa kindel? Tema kindel, muidugi kindel, noh, peale palun vaata jälle. Ja siis see... robot vaidleb seda, kui tõtta, no. Anna vagu, kurat. Ei, no, aga ma telefoni päris helist, aga kirjavahetus peab. No. Ei, no, aga siis, no, kurat, riigiamet paneb ju kohe oma roboti vastu. Neil vist ei ole, või? Väga päriselt seadust tulen, aga nad ei saa päris vist, nad pead ikkagi nagu kodanikega tegelema. Ma arvan, et seal on kuidagi kinni, et no, päris nii ka ei saa, nagu, et paneme, lasme robotid kokku, et nad vist peavad ikkagi, see võib ikkagi inimene nagu laua taga istuma. Ma eeldan, et see kuidagi seadusega formuleeritud või? See pärast, et igal pool on ju robotid juba kütavad, et... Et mis siin vahepeal meil oli mingisugune jabur, mingisugune meediasündmus, et ah, teilt see oli nii jabur, et sest ei ole mõtet rääkida. Et aga... Kurat, ma suitsetasin jälle siin, tossu täis. Palju see suitsu läheb üldse? No, no kui ma räägin, ole, kui ma räägin, ma olen niimoodi, ei ole, ma olen niimoodi vahepeal üldse, vahepeal mõne e-suitsu ja nüüd, kuna ma, no, ma räägin, on, ja, siis mul on hea, nagu, et see hoiab nagu mõnes mõttes nagu balansis, enne. Suitsid ma räägiks rahulikult. Enne. No jah, see on kuulajate huvides. No, no ot, sa ise saad aru, enne. No ma püüan. Tekas või saama ne, aru saada või? Et paned slow motioni peale. Seda läheb aegselt läheb, siis saab kõigest aru. No, et kas Spotify's näiteks Apple'i podcastis saab panna slow motioni peale, ei saa vist? Pole proovinud küll. Ne. Ma ei tea isegi, kas YouTube'is vaatamise ajal saab panna. Kindlasti saab. Sa võid sisse downloadid alla, lõkkad alla, paned seda rea peale, Final Cut'is või selles kordi premieris rea peale ja paned slow peale. Ne. Väga hästi lihtne. Ne. Ei, no jah, aga ma mõtlen, kui tava, noh, kui inimene vaatab seda. Okei, okay, okei, okay, selles mõttes küll. Et siis kas tema saab panna? Sellest, seda ma ei tea. Mina ju ei hakka siin praegu seda panema slow motioni peale, et siis teist pead jälle kiirema peale panema, kes tahavad. Kiiresti, kiiret teksti. Ma praegu annan parimatele. Okei, okay. Kuule, aga nii. Oota, kuhu me jäime? Hakka meil otsas peale. Me rääksime parkimistrahvidest ja robotidest ja siis... Ma arvan, sellega on vist on enam vähem enne. Jah, aga ennem me rääksime televisioonis siin niimoodi erineva nurgalt, et siis kuidagi mul see küsimus käis peast läbi, ma küsin praegu, et sa kinos käid või? Käin. Et mida sa viimati vaatasid? Ma tunnistan, et mul vahepeal siin oli sõidus ära, aga viimane oli see Sorrentino, kus oligi just viimane, pole kurat peaks jälle minema. Ma olen kogu võinud. Tõde ja õigus käisid vaatama? Ei ole jõudnud, ma ootan, kui telekast tuleb. No. See on kõrge 2,5 tundi nagu rääb. No jah, aga väga hea on ja suure ekraani peal on mõnus vaadata. Jah, aga noh, siis kõrge, ma võin projektorist mängida seda maha. No jah, seda ka. Et... No teleks tuleb jõulu laupa hommikul, no vaatame seda ära siis. No, aga mängufilm ei ole plaanis teha või? Hetkel või? Jah. Ei ole praegu. Pole, see on nii palju kordi tööd sellega. No. Mulle meeldib, kui on kiire. Ma saan kiirelt tehtud, valmis, kaelast ära järgmisesega tegeleda. Mul pole aega nagu siin 5 aastat ette valmistada või mingit asja või midagi hakata tegema nagu enne sinna, hakata siis planeerima nagu enne ja tead, selles filmi rütmis elama, see on ikka suur töö, no. Respekt, kes viitsib seda ette võtta. No. Nojah, et siis... Ma teen parem sellega juba sarja valmis. No. Aga mis sari järgmisena plaanis? Järgmine on mul sari, ma tegin mingi realityt prokuratuuris, tegin reality sarja. No. Räägi. Noh, see ma jälgisin prokuröri, kui sa töötad, väga lähe aegisega oli nagu enne, 2 hooaega. Süüdistajad oli asja nimi, projekti nimi enne. Ma sain kuidagi ime kombes on ligi Lavliga jutule ja noh, natuke muigel olid, aga noh, põhimõtteliselt õnnestus nagu ära rääkida, nagu on, aga tore oli. Siis ma jälgisin erinevad prokuröride tööd, nagu on, kuidas nad töötavad, kuidas asi käib, mäng käib, nagu on, see päris huvitav oli tegelikult vahepeal, päris huvitav. Ma lasid su kohe niimoodi ja, nii, nagu ninapidi juures. Jah, ma käisin ikkagi nagu ninapidi juures, noh, ma siis koosolekut oli igal pool. Päriselt ka? No, muidugi. Kõik see leemakaupmeli? Kõike. No, väga tööturu, noh. Ja siis ma olin kuskil, olin seal, istusin, tiksusin seal kuskil Jõhvi Proksis on. Proks on, vaata, släng on. Ja, Proks on prokurör. Proks on asutus. Asutus. Proksis, prokuratuuris tiksusin seal, ütlesin, oi kurat, mis siin kapis on. Suur kapp on. Oi kurat, see on see kurati. See on selline case kenne, et sellest saaks kurati 10 filmida. Mis, no mis asi on? Selgus on, kurati, on mingi Ida-Viru grupeering, eriti head tüübid on, eriti lahedad. No, täna siis veel või?
ikka veel. Ja no praegu on üheksest tüüpi on pokris, aga nad tegutsed edasi, 30 meest on väljas veel, noh. Mm. Noh, siit midagi seal juhtub enne, aga noh, mul on hea praegu ära filmida seda vahepeal, kui nad pokris on. Et põhimõtteliselt selle ainetel, nagu on, siin ma saan juurde endise politseiniku, kes on neid 10 aastat pealt kuulanud ja neid üritanud kinni võtta, nagu on. Siis grupeeringud on hästi tugevad, väljapoolt sisse saada, väga raske on need organiseeritud kuritegevus. Noh, me nimetame kohe, mitte maffiaks, vaid meil mille maffiat ei ole, meil on organiseeritud kuritegevus. Ja nendes sisse sünda, et siis tuleb sinna sisse kuidagi, et paranoiat tekitada, on hästi paranoiline maailm, et on hästi bürokraatlik maailm. Kui see sõbranna prokurör vaata seda esimese neid paperid vaatas, ta aga pidi lubas saadet Londonist vaata praegu, ne tervitame, Annelit. Et üldse, iss on jumal, kurad, see päti elu on ikka õudne keeruline elu. Nii palju bürokraatiat on siin nagu. Kurad, kes kellele midagi maksma peab, kus, mis õigus sul, kus nurga peal sina fentanüüli müüa vaid ja palju sinna protsenti seadab sinna, sinna. See on kohutav majandus. No. See on, mine parem panka tööle, kurad, investeerimispangandusse, kurad. Muidu see tokk, mida ma enne mainisin. Ah, ja siis ma lõpetan selle teema ära ka nüüd. On, nii. Muidu läheb emest ära millist. Vabandust, ma segasin vahele. Ei, ei, kumme, ma tean. Ei, midagi. Vabandust. Jaa. Okay, nii. Seal on selline lugu, et see muutus nagu mõnes mõttes väga naljakas fargoks, et mingi asja inimlikus mul tekis, mis mul veel kirgas maksis, et uurime neid ja rääkime inimeste, kes sellega on tegeled nagu enne. Ja siis tekis niimoodi, et seal tekis niisugune moment, tekis on ju, et seal üks seen oli selline, nii lahe, et seen minu jaoks oli tore. Üks nii-öelda brigader, mis on siis nagu osakonna juhataja kriminaalses maailmas, ütleme niimoodi enne, noh, ütleme, noh, osakonna juhataja, ütleme, kuskil ministeeriumis näiteks. No. Ja tema siis nagu oli, valiti aasta isa auina sai. Mis asja? Aasta isaks valiti päriselt, noh. Aasta isa, noh. Mingis linnas või? Jaa, mingis linnas, jah. Ütleme, Jõhvis oli sest, või Kohtla-Järve. Valiti aasta isaks ja põhimõtteliselt mehel oli juba närvi, oli kustel, siis teadis, et narkoturul on kõik asjad käest ära. Siis võttis lapsel, võttis ära, sai auina kätti lost, sa võttis, sõid tükikese torti enne ja lõi ühe pokaali kokku. Nagu, ja mis asja? Noh, sõid tükikese torti ühe kohvi kõrval ära ja kiire kui pada vaibani minema. Lapse viskas kiiru koju ära, samal hetkel, kui laps uksis sisse läks, on, ja, lõi pagassi lahti, võttis kurika välja, lõi juba kellegi lesiklaasi puruks. Sellised tüübid. Aasta isa. Oota, see oli seal prokuratuuri materjali. Jaa. See oli igast teid asja. Mehed sõidavad Tallinna poole. Ja oli mingi laborandid. See laborandid on ka super tüübid, mida geniaalsed tüübid. Nagu, üks käib laborandid, üks ei usalda teisteks noorema. Keemikud on ja korralikud nagu, asju. Siis mingid tüübid sõidas see kuskil Lasnamäele mingisse baari kohtumisele üle viima mingid asja kanistriga. On ei, amfetamiin oli vist. Sõidab kanistriga. Teeb veel arutavad nagu. Noh, kurrat, et... Kurat, mõtle, nüüd teed valge laeva enne. Kurat, kui me võtaks see sama kanistri, üks Soome, üks, siis oleks täitsa rikkad, saaks kohe ju nagu arutavad. Nüüd ka omamoodi Fargo nagu on. Nüüd ka oma hästi oma kodukotus Fargo. Nüüd me teeme hästi lahed näitleja. Mul on Mosfilmistan režissööri. No, Mosfilmistan režissööri, Olga Bilaeva on Moskva režissöör ja Mosfilmi režissöör. Hästi tore naisterabas, Ukraina alla. Ja teinud selle katkes eelmine aasta just hetkel surnud on ja otsad, kes tegi selle Tabulaatova filmi, see viimase. Ütle nimi, see tema parem käsi oli see, Eesti filmiti veel, Haapsalus ja siin. No, tead küll, see must valge. Mul on mäluga. No, mida iganes, no ühesõnaga. Ühised, nimega. Tema parem käsi oli nüüd, onju. Aga nüüd on tema nagu, teeb ise nagu mingit sarju filme teeb, nagu on, ja ma sain tema väga lahedal, ta oli Eestis, nüüd ma kutsin Eestis, see oli nädal aega eelmine, ta oli Eestis, onju. Vaatasin võttepäikas, tegelesime stsenaariumiga, onju. Ja nüüd lõikame selle võttesse, esimesest juunist läheb võttesse. Oota, nüüd mul läks kaduma, mis asi läheb võttesse? See krimiseriaal, draamaseriaal, pätiseriaal, Ida-Viru pätiseriaal. Aa, see sama? Jaa, ja ma filmin just sellel samas lokatsioonist on filmida. Ja keskkonnas, mul pole mõtet, et noh, siia Eest Tallinnasse tuua, seks see on nii eripärane. Ma vaatasin, juba käisime operaatorin, et tehase mastaavid selle, et Viru Keemia Gruppil tehase. Need kuradi väiksed paarid, tõneks, ühe paar nimelt Tabletka ja head kohad, stiilsed lokatsioonid, saunad on. Vaata, ma tahtsin enne vahele öelda. Lükkipidu Narva Jõesus on, no nüüd korralik. No. Et selles tokis, mis ma enne rääksin, mida see Ilnan teeb, see, okay. et seal oli niukene fakt, et mingi Süüria põgenike laager okay. Ja siuke laused. Ja seal on tekkinud oma majandus. Põgenike laager, mis on niivõrd suur arvuliselt. Põhimõtteliselt riigis, et sinna on tekkinud eraldi iseseisev majandus. Majandussektor. Aga nüüd kujuta ette, missugune majandus see võiks olla, kui sa räägid nüüd selles kontekstis, millest sa just ette tagasi rääkisid, et ilmselgelt ei ole see mingisugune horisontaalne majandus. No jah, aga noh, see majandus on majandus. Tegevust on. Inimest tegevust on. Ma ei tea, mis raha see rahades Süürias on. Nagu, ma pole Süürias, ma pole ära, ma olen seal lähedal käinud. Nagu, mina ei näinud seda Damaskust ära. Nagu, ja vaad, mis satun ka, aga tundus, nii palju ma kuulnud oli Damaskus väga-väga ilus linnalt. No jah, just täna oli juttu inimestega, et
et Kirilli eest, see on siis see Torgu kuningriigi raha, et see on see münt, mille nominaalväärtus on poolik, ehk siis pool liitrit viina, et see pidi täna ka veel igal pool kehtima. Ongi nii, mulle üks ütles, jah, et äkki ongi nii, ma ei tea, sa tead või? Ei tea, ma puurime. Et ükskõik, kui poodi lähed selle ühe Kirilli eest, kus on siis teiteri pilt peal, selle eest saab pudeli viina. Pudeli viina, ja... selge. Siuke asi. Nii, oota, aga räägi veel, mis seal kapis oli. Aga põhimõtteliselt toimikud. Ma olen pildis üles, ma issin, tegin korralikult tööpäeva 9, läksin kohale, Narva kohtumaja peale, võtsin kostad kõik ette ja hakkas need skännima sisse. Ommikul kell 9 läksin, kui 5 lõpetasin. Oota, aga need on see, protsessid on läbi või? Jaa, nad läksid kokku leppesse. Vaata selle riigikohtu lahendatele ära, ma siin ligi nagu enne. Ma suhtesin selle riigikohtu ka. Ja, et seal oli mingi menetlus, mingid asjad, menetlusalased või see mingi menetlustasude osaline, mingi ühe tüübil oli mingi vaidlus sellel on, aga see justus ära kõik ära nüüd on. Oota, aga kui on üksed keisid, siis need ära justuma. Need on avalikud siis pärast jõudnud. Ja. Kui märgad, kui kohtunik vastavalt ei määra, see paar patelema saab kätte, millegi pärast see kohtunik nüüd Narva see juht kohtunik, tema millegi pärast mingid asjad ei tahtnud mulle selle avaldada nagu mingi video my file, mis ma oleks juba head asjad, peaks ma teispoodi saan. See, et just, et kui nad räägivad, et see teksti originaalselt, see tekst oles õieti, kus meile näitlejad mängivad, et nad tunneksid selle õige selle nii-öelda selle jargooni või öeldakse selle kohta ära või selle rõhuasetused ja et see oleks väga hea mul muidugi. No jah, et huvitav, no jah, et noh, oota, millal see sul võttes selle? Juuni. Nüüd? Nüüd juuni, jah. Mulle töö käib. Töö käib. Ja näitlejad tulevad Venemaalt. Vene draamapundiga teeme, väga hea punt on, väga head kokku mänginud ja nad on sünergiases ka, mul on võtta kiire tootmine, mille ole ju aega. Siin 5 päeva üht episoodi filmida on ja see kõik olema väga nagu kellavärkane. Ja see on seda, et nad on enne mänginud on ja koos omavahel mänginud, nad tunnetavad üksest ära, aga noh, sina kui näitlejad peaksid tegelikult teadma paremini seda nagu on. Palju ma nüüd näitlejad. No see filmis oli, see viimane film oli, see käis seal lühifilm ja mina pole näinud seda, aga see saadab, ojavära saadab selle. No jah, seda ei ole. Tal oli olemas, hommikul ei saatnud talle. Seda ei ole Eestis. Sa ise oled näinud või? Olen küll. No muidugi oled näinud. Aga et, jah, et kurat see filmi tegemine on üks pull asi, ma mõtlengi seda praegu, et ma teatrit, noh, kulkast pappi ei saa, siis enam teatrit ei tee. Mm-hmm. Nüüd sa räägid, et filmi tegemine ka üks igavene peavalu, et tuleb... Ei, no ma ütlen, noh, ma tõenäoliselt, kui sa kätte võtad, sul võib-olla lihtsalt nokki peal, see on ikkagi on, ta on ikkagi nagu sa võtad mingi teekonna enne, nagu enne. No, aga noh, tihti lugu, kui sa mingi teekonda käid, siis nagu, siis tegime uusi huvitavad asju, tee peale enne, mis takistavad selle teise asja, nagu liikumist, edasi liikumist, nagu enne, nagu ikka elu enne. Ja. Et selles mõttes on see asi, et ma noh, et see, ma kardan, et kui sa võtad mingis nii suure projekti, võtad nagu filmi tegemise peale, siis no, ta nii palju vastutus on sulle enne tekib enne. Noh, nii palju... No, võtta kõige ulem... Ja sa seod ennast kuidagi nagu... Minu jaoks on kõige ulem selle asja juures see, et ma siin ka mingid aastat tagasi tegin ühte stsenaariumit, et no oli ka plaan mingid filmi teha ja nii edasi. Et siis see ettevalmistus selleks, et saada see papp, et hakata üldse ettevalmistama ja siis kui sa saad selle, siis... noh, see senaariumi jaoks järgmine etapp ja siis on mingi 10 etappi ja siis poole pealt öeldakse sulle ei, siis on... Siis hakkad jälle või formuleerima võike. Et ühesõnaga, et see protsess on nagu selline noh, meeletu siukene, noh, tegelemine asjadega, mis ei puuduta sinna. Ma mõtlesin, et ütleks järgmise dokiga, mis me hakkame tegema, et siin on film, hakkab filmi Afrika, ühte doki Afrikas filmi ja noh, mingi rahusajas doki hakkab tegema tõenäoliselt nüüd enne. Kamaria audiuskad oli punti enne. Aga mis teemal? See on Afrika muutumisest. Võimselt on laiem selle sovide muutumisest ja see no, läbi me nüüd me vormistame natuke kitsamaks, võime tõmmama see paika lohistame natuke rohkem. No põhimõtteliselt algus sellest mul see idee, et ma suusikult sattusin tohi tuttavaks kirurgi perekonnaga Ukrainast, kes elad kiires. Vaata, ma elasin Afrikas on mingi aasta aega. Oota, ei tea. Ta ei tea või? Aasta aega elasin Afrikas. Ja tegin poliitkampaani, et see on... Kus kohas? Keenias, Nalimista on. Tegin filmi ka siin pärast. Ei, ma tean, et te uuspõluga tegite seal midagi. Ei, no kurat, ma elasin aasta aega elasin seal. No. Jeesus, mu laps, kes koolis seal, esimest klassis, kes koolis seal. Keenias? Keenias, jah. Inglise koolis, kes laps, kes 6 aastat pidi kooli minema. Nüüd oota, kaks korda. Räägi nüüd siis, ma ei tea siis midagi, et millal sa olid seal? Ja mis 2017 oli seal. 2017 oli seal. Nii, ja mis, miks? Miks mitte? Ei, no okei, okay, ma olen ise olnud mõnel pool mõnda aega, aga et...
et vanu igi niimoodi, et mis juhtus või mis... Ei, no ma mõtlesin, tegelikult siia maani anda, ma pean tagasi kronima sinna, ma tahtsin esimesel mail juba minna, et ma saaksin paraadile minna, et ma saan selle mulle paraadile. Esimesel mail on ma seal paraad. Ma saaks paraadile minna presidendi koos, kenjataga koos paraadile minna nagu on. Oota, räägi nüüd rahulikult. See on ikkelt, lahed paraadid on seal. Mida nad, kas, mis see tähendab töörahva pühad? Jaa, selle sõidavad algas sõjaväelased ja käest marsivad inimesed läbi, ma siin seda püünis ja seal on ja olen seal käest saadikud on ja siis on nagu valitsusliikus, siis tuleb president, tuleb mingi, et kohal üle vastu ma käisin on ja ja siis on nagu aed juttu seal, seal noh, oota, sina oled tribüünil? Ja muidugi. Miks? Miks mitte? Ei, ei, no, ei no, aga nad lasevad siin suurad. Jaa, muidugi, muidugi, ma olen Eesti riigi esindaja seal. Aga... Saadikes on minna, noh. Siis ta saab, mina, ta ei viitsi käia, ma ei saa jääda niimoodi, aga noh, ta ei, ei no, tegemist on, siis mina käin. Oota, sina esindasid Keenias Eesti riiki tribüüni peal, muidugi. Esimese mai paraadi, muidugi. Koos keegi kohaliku peale. Presidendi. Jaa, mind pandi peale, ma rääkisin, et chatis meil ühe naisterahvaga seal, seal noh, ja siis ta panin presidendi selja taha veel. aga mulle suur jama oli, siis ma mõtlesin paranoiali, kuna ma tegin opositsiooniga koos tööd, nagu kes osaga tegin. Oota, räägi seal üldse, kes seal võimul on ja mis no, seal... praegu on see võimul, noh, kõik kuud, see on hästi tribalistlik või seda, tribal world on ju. Nii. No, see on... No, kuidas öelda, noh, no, tribal, no, tribal kogukonna, kogukonnad, jah, kaski kujud, et praegu on seal mingi selline nagu natuke nüüd, nagu oli lootus seda võimalik välimistega, noh, sakrati jälle ära nagu on ja mina olin siis nagu töötasin koos, sattusin tööta, mul üks sõbranna on parlamendi saadik seal Ester Bassaaris on ja mis väga lahe tegel on ja ja tema hakkasin mingit hakkasin teha filmima nagu on ja siis ta viis kokku, mõttes, et ma ei tea, kas ma lähen koalitsiooni, kas ma lähen opositsiooniga kokku või lähen üksi kandidaat ja ta on nii kõva tegija seal on ja läheb pürgib isegi vist Ida-Aafrika esimeseks naispresidendiks. Ja oota, Ida-Aafrika on need mis? East-Africa. Noh, seal on need Somaalia, võta kõik need kokku, see, mis tulevad enne. Uga, noh, Kesk-Aafrika, Ida-Aafrika, see on see osa siis, kus on Keenia. Oota, mis seal on kamba peale üks president? Ei, lihtsalt ühes riigis, esimene naispresident nees riikides. No. Ma mõtlesin, et sa räägid mingist müstilisest utoopiast. ei. Ma, ja siis ma sattusin nagu sinna. Kuidagi nagu sahkendama, aga see väga huvitav, siis ma tegin mingi valimisklippi, see on mul üleval, seda või näidata isegi üles. Seda ma isegi või näidata üles. Või mine, Ken, saani, oota, ma näitan sulle selle ära. Ma olen ise mõtsid vist. Ja oota, ma teen lahti selle aparaadi, et... Ja siis ma tegin sellise klippi, et, et kutsuda inimesi mitte vägivallal nagu enne. See oli ka hea, et Afrika timing nagu enne. Läksin hommikul kohale, siis noh, millal tüübid sõidutavad nüüd lennukiga kohale enne, opositsiooniga nagu enne, enne peaminister enne. No, pane ise. Ja kohale nagu enne. Ja et kuule teen klipi teen enne üksi pidi tegema mul on mingi assistentanti kaasa enne kes siis toidis põhimõttes nagu asju enne nagu põhimõttes no valvas enne ja siis ma kuradi seal sahmerdasin ringi nendega see on okei okay, ma ütlen sa võid rääkida nii kaua muidu nüüd eetristagi vaikus ei no see vaikus kulub siia selle patramise vahele mõnusasti ära inimesed saavad võileiba teha võileiba nii kui sa kellale ei ole mõistlik süüa Kuidas me, kõige see on? Declaration äkki või? Oota, kus sa otsid praegu YouTubeist või? See on hea, see on asi, ma tegin ühe saate piloot. Et ütle, kui sa tahad eetris. Äkki on see või? Ei, no sa ütle, kui on õige asi ja siis ütle, et nüüd läheb see eetrisse. Okei, okay. Nüüd läheb jah. See on minu filmid, kus ka ma ise pidin kõike tegema. Pane jah. See on mu passa. See on üks deklaratsioon, et me ei lähe kuradi kompromissidele, ei lähe nagu enne. See on minu filmitud, kui täitsa ma esimest korda filmisin drooniga, mõtlesin, et kedagi ära tappan. No. Oota, kus see on? See on Mombasa. Miks see nimed viskas imelikuks? Roheliseks läks. Ah. See on Joho, kes teist, Tallinnas, kes ka kohal on. See on väga hea tüüp. On, nagu. See on põhimõttelist riigis on Mombasa. See on niimoodi, et selmest saada presidendi ka põh tähega sõna, et ette seda öelda ja sinna kohta saada. Ei, sa võis öelda siin igas. Vaata. Ja see on nüüd opositsioon. See on opositsioon, jah. Üks koosolek on kuskil. Nii, ja sina nüüd siis... Mina filmisin seda kõike ja valin kokku. Aga sa elasid seal siis nagu... Nende kulul. Mingi viisa oli sul ka? Ei olnud, ma pärast tegin. Ma pärast residendiks tegema ennast, ma tegistin sinna. Ma mõtlesin, ma pean tegema residendiks. Ja mida, mille, ja nad on nüüd selle vastu, mis... No selle kuradi korruptsioonitralli vastu, mis seal on, see ei tähenda, et opositsioonil on korruptiivne, on ja. Aga nad on vastu praegu selle olukorrale, nagu, ne, kes võimul on, nagu, ne. Nii, Uhuru on siis president see, kes on selle vaadane, Uhuru must go, Uhuru, kes on selle esimese presidendi poeks, nagu Uhuru kõne jätta, ne, Uhuru must go, olid siis siin. Okei, okay. et mis selle, ütleme... No, 60 000 inimest oli kohale, saad aru.
60,000 inimest. Ma olin vahel, see läks niimoodi, jumala hulluks läks. Ma olin siin kuskil, kukkusin, olin lava peal, kukkusin alla, telejaamad. See oli mingi vahe tara, mitu vahe tara, nagu oli massi. Kes see saab kuu otsas? Mingid poliitikahullised. Nii, ja siis nagu lükati ümber, ma tulin niimoodi, raud tara kukkus, varvast peaga varva peale kukkusin ära, kus pikalda kaamera, kus olla kaamera käis, siis nii on keskel, turumahed krabasid niimoodi. Turumahed krabasid, krattis kinni, nõike, täiesti, No jah. Oota, aga nüüd, et nüüd aru saadav oleks mingi lineaarne mingi asi tekiks, et sa nüüd elasid aasta otsa, elasid nüüd seal. Korteris elasin. Kus kohas? Korteris, Nairobis. Sama passas, nüüd teine oli suurem linn. Ja mis su see nagu... Ma valmistasin ette piloot saate, et tegin ka valmis. See on ühe kõige tutuma kohaliku koomikuga, nagu aina valmistasin projekti. Aga selgus on, ma siin ikka... Oota, seal tahab ka koomik presidendiks või? Ei saa, see, ta ei ole president, tema lihtsalt koomik on nagu. Ta on nagu, ta on niimoodi, et panin klipi, ma olin üles, oli kohe mingi veerand tunniga 60,000 vaatamist. Veerand tunniga. Sellise mastaabid. Siis ma mõtlesin, pagan, et ka Afrika saagi teha, et tegelikult on mõtlesin teha oma YouTube channel. Nii. Nagu Afrikas on ja surule, oma mingi kiiksuga neid lihtsalt formaate saatet teha, nagu on ja üli lihtsalt, mida me saame ühe päeva, ülimine 10 saadet ära. üks on see mingi tähtsalt Winner Strip, oot äkki see on ka olemas. oota, ma teen, räägi, räägi mikrofoni. Ja, Winner Strip on, jah, see on üks näidis, on see äkki on üle, võib-olla elaga. Ja siis nagu, et ootan üks nagu trashi nagu kokku tuleb kunagi saada, sellist nagu easygoing formaate nagu on. Telekanalid jumala valid vaimustatud, nagu, aga selgus see naisteras, kelle ma selle asjatasin, tema nimi oli Tatjana või mingi, siis temaga nagu, aga selgus, et ta läks, ma läks mingi ühe Türgi kanaliga ka nagu on. See oleks Türgi kanal ka tõdurul nagu on. Ja selgus, et miks ta mõtlesin, kõik asjad venivad kogu aga, ma ei ootama, kui lolli ootama. Naivsust nagu ootasin, no millal saab elossa, oi, me kohe lepime kokku, kõik asjad. Selgus, ta vahetas kanalit nagu, tahtis teise kanalisse kaasa võtta, aga mul see jõudin, ma siis otsa juba nagu on. Aga ma olen tagasi, siis ma hakkasin tegema natuke seda oma Muzungu TV enne, nagu YouTube channel, nagu on lokalisega valmis enne. Et ma hakkan siis tegema seda tootma nagu Ida-Afrika turule. Ja nüüd on järgmine asja, mis ma üritan, nüüd seda ma tahan kindlasti, kaks asja, mis ma seal tahan ära teha. Kunagi tegin kalajupojad, mäletasin Eestis. Ma tahan Afrika kalajupojad teha. Mul on enam koos ka filmida natuke Mombassas, kui ma see kuberali tunnen, ja natuke Dubais. Vaata, selline naised ja mehed tahad tööle sinna kauvad eljatult ära, nagu käivad Saudides tööle. Nagu. Neil on hoopis teistmoodi käiva siin. Mida ei Soome tööle, vaid käivad Saudides kuskil tööle. No kuule, need on kaks eri asja. Üks on Afrika, teine on Araabia. No Soome no, ikkagi läheb parema elu peale minnaks. Nagu. See dünaamik on ju sama. Okei. Mis sa mõttes said? Ei, sa pane see, mis sa tahtsid panna, et mis asi see on. Oot, Winner Strip. Kurat, seda veel ei ole, see on mingi pornot tuleb siin sõpis. Oot, Strip. Äkki te mõned selle kurati... Mis asi see on, mida sa praegu tahad? Ma räägin ära, lihtne. Räägi. Rintisin, vaata, hästi lahed asjad on, need matatud on, Afrikas, kes on käinud, saavad aru, need on üks, et matatud, eraõttevõtted, taksod nagu marsad on, või millega elu käib nagu on. Alati tehakse, need musa on alati põhjas, nagu diskot, tuled vilguvad on. On selle pärast, et kente meelitada, aga sinna sisse astub pea sisse, mis seda kohe kurdiks. Need kivutavad, ja seal on eriti rough on need matatud driving on. Need on hästi vanad second hand Jaapani autod, mis on ilgelt lõvipildid peale mingid rastas teemalised, erinevad teemadega nagu on, Bob Marley teemalised ja kõik, väga, väga stiilne maailm on. Ja see on tüübid, on üks karmid tüübid, üks mees, kes tõmab inimese peale nagu tänavalt on, see broker nagu on või pileteid on. Ja teine mees, ma tatu mees, kes peab teistes ette jõudma nagu on, et enne kliendid ära käib, nagu ralli käib. Andmine käib, need umistavad liiklus kogu aga mingi jama nendega. Ja ma tatu mees, et sõidustiil on selline, et nad küll, et pika kapoti kauta siis olla, lühiks kapoti, siis nad sõidavad niimoodi ühe käega, vaatad ette, kus läbi mahub on. Ja mehed on üks, et nad sõidavad niimoodi, kui teekraavis niimoodi sõidavad, ma vaatan, kas see tulevad, see linnast selle sõidavad reed õhtul, kui mina, nad niimoodi sõidavad põhimõtteliselt, kahe ratta peal sõidavad ka vahe peal, üks on mehed on nagu on. Siis mõtlesin, ma tuhatud driving schoolid, ma mõtlesin, et võiks teha nagu on. No hullemad kui mingid tänakurat. Vaata, see on takso siis põhimõtteliselt. Marsud takso. Vaadake, see on päris palju lahedad, isegi YouTube'is on see matatu driving või midagi iganes. Seal väga vaimukad asja tuleb, on design ja kõik on väga lahe.
Ja siis ma ühe üks siis ma rääksin selle juhiga oma selle sõbranna poliitiku tema uus auto ühtele endine Matatu driver on ja see oli väga hea teksti tuli sealt aga kuidas kõik lipid selgeks ka teha. Aga ma sõitsin ise ka selle autoga, nüüd ma misin auto eelmine nädal auto maha saadikus maha mul on ja varu osad enne kord Tansaaniast asetatud on mingi 50 000 shillinguga enne ma saan 25 000 shillingut pigem pool endale saama. Oota, mis see shillingu? Ma ei tea, kurssi ma ei mäleta enam, no äkki nii. Oot, see on nüüd Nigeerias see auto või? Ei, see auto on praegu ma ostsin Tansaaniast seda odavam nagu on ju. Sõitsin Tansaaniast, see on kurat, no siis ma teinekord mõtlen filmile, see hakkas film hakkas pihta. Unde tulda on ja olin seal üksi ja siin eks naine nüüd praeguseks nüüd on ja lapsed tulema kuue persoon. Mul on autot vaja, siis ma viitsi kurad nende sõita. Mis ma teen? Ligi kuradi kallis on sinna Keenias. Nagu. Mõtlesin, okei, ma olen United Nations, siis saan mingi auto osta. Äkki, tead, see vananuks seal Norbusse mingi pilli. Nagu. Mõtlesin, aga kurad võib läke liiga edvi edeva. Vaata mingi visakama, mingi rahulikum, mis see tukka silma. Vaatan, aga ta on saanes, pakub jumala ja hinnaga. Et seal on nagu mõistlikumad on hinnaga, kõvasti mõistlikum hinnaga. Mõtlesin, okei, meil on tehtud, vaatasin esimese lennu, vaatasin pileti, vaatasin Tansaaniasse, Nairobis olin enne. Saatsin sõnum ära, unustasin laadija maha, saatsin parlamentaarne sõnum, et ma läksin Tansaaniasse autot ostma, jõuan oma kell kaks tagasi, mingi koosolek oli siis enne. Kaheks olen tagasi enne, siis ma tean, ma olen autoga sõitnud seda vahetane seal enne. Arusha ja seda kuradi Nairobi vahet. See tegelikult kolm-neli tundi nagu kütet enne, et ei ole väga hull enne, piiri peal natuke aega ka enne. Piirid on alati huvitavad Afrikas enne. Ja siis nagu panin kohale nagu enne, selgesed autot ei ole, aga Afrika asjakas pihta nagu enne. Siis ma ükselt avasin selle järgmise hommikul enne. No, ma olen istunud mingi mootoratta taga, enne, sai 50 kuubikus, brrr, ma olin rääkisin ära mingi tüübi enne, et ta viiks mind ühest linnast teise, see linna on sama kaugel kui Tallinn kui Tartus, sõidad mägeda vahepeal politsei kimbatud kiivrit, kui tegelikult kummi muster on õige, nagu enne, sõidad vaatad, oi kurat, lahe, siis see taga nagu brrr, vaatan mäed ümme ringi, siis on kohal, lõpuks sai mingi auto kätte, kuskilt sai kuidagi tüübit, üks tuttav oli seal ees, aitas mulle auto ka, siis tüübid istuvad, öö, aga tuleb kätte juba nagu enne, sai mingi auto kätte meelde, mis lest te räägite? Aini meil niisama istuma siin. Mingis hetkes on meil 50 matsi oli tegelikult, mul auto ümber ringi oli. Lihtsalt hängis siis kaasas nagu põnev nagu. Autoaspide protsess on nagu. Ta on saane häng nagu. Ja siis ma hakkasin ühestelt, tegime lõuna veel ära, hakkasin tagasi sõitma muidugi. No siin on puru väsinud, siis ma igas kordi bensiini jama taga kuski põsas magasin aegalt. Täiste ajal Afrikas nagu diagonaalis, moskiitad närisid kurat. Ja siis ma jõudsin tagasi, aga no jõudsin tagasi 48 tundi hiljem, see teeb nii kaua 24 tundi hiljem nagu. Selle peal oli see saadik oli ahastus oli eri siis nagu Tallinnasse juba jõudnud helistada, oli kirikusse küünla pannud, see usklikult on kirikusse küünla pannud. Teda ei kujuta, et see ei ole mingi, tead, mingi Tartu umbes või mingis lähed sinna nagu. Ja lähed Tansaaniasse Afrikas, lähed teise maale autot ostma nagu. Et see oli niuke draama oli seal üleval sellest, enne. Pärast pidi pikalt vabandama nagu. Enne. Aga kuidas seal muidu siis, mis sind kinni hoidis seal see aasta otsa ikkagi? See on ju... No, ta on ikkagi selles mõttes on, et vaata, ma mõtlen kuidagi endaks niimoodi, et see on ikkagi põnev nagu on. Et mul on mingil hetkel, no ikka inimesed tekib mingi asja kukub rutiini ära või tekib nagu... No võtme, pealkiri saatel on ettevõtmise kunst tänasel saatel, et mis ettevõtted... Mingi külas tekib, sa tahad mingit raputust või midagi sa tahad no, saada. No sinusugune tahab kogu aeg, et mida seal tegid? No. Aga siis ma hakkasin seal kuidagi minema, et mul meeldib nagu, noh, seiklus on mul kuidagi kindlega, kus kaasas on kuskilt, et mul meeldib nagu seiklused mulle meeldivad nagu on ja mul meeldib Afrikas see asja, et sa kunagi ei tea, mis järgmiseks juhtub on ja sa lähed ühte kohta ka minema, aga sellega käia, sa võib nii palju erinevad stsenaariumid. Kunagi istusime, tegime saadet, olin Brasiilias, Rio de Janeiras, millegi pärast ma istusin koos laua taga ja mõluti ja Miga Kaurismäe, kes Nagi Kaurismägi vend on ja ta pikalt alles seal nüüd oli ja ütles, et kuule Kenne, et saad aru, ma ei saa siit ära tulla ja vaatasin, igal tänava nurgal hakkab mingi lugu jooksma nagu on. On mingi lugu on, jookseb on. No, hakkad vaatama, istad maha, võtad õlu ette, hakkad vaatama ja see hakkab kohe filmi jooksma nagu. Ja ongi nii on. Ja jumala põnev nagu on. No meile nagu vaata, võib-olla meile oskame teistmoodi vaadata, võib-olla ka tealt seal poolt Brasiiliasse piibiga läbi on siin huvitav võib-olla mingi lugu, aga see kuidagi käivitab, et see kaootilisus väsitab on ja kui sa harjud selle mõtte ära, et mikski kokkuleppe midagi, mingi asja nii kunigi päris hästi ei toimi nagu on ja alati ütlus on African time. Et alati okei, kui tundi aga hiljem jõuab kohale, siis on nagu okei, kui sa saad leppida sellega ja selle kaosega. Aga no mis mul tegelikult märvaks sai see, et ma oleks pidanud tegelikult hakkama tööle hakkama, finantsiliselt on, et ma ei saa lubada nii pikalt ära olla. Ja ma arvasin, et ma võtan rohkem käima, kuna ma ei esitanud poliitikute need arved ja viitsin esitada seal, mida mõtlesin, ma ei viitsin aga kemmelda. Võtame nüüd, ära koksi, et kerime natuke tagasi, et mis poliitik, mis arved, millest no, räägid? Ma tegin neile kampaania, kus on klipp, mis ma vaatasin siin praegu, nagu on, et ma tegin, siis tegelesin sellise nagu nõunik olin. Natuke nõunik, ma osalesin protsessidel meedianõunik või nagu kommunikatsiooni peal natuke oma moodi. Ta on nagu ametlik lepinguline. Ei olnud, aga mind lasti ligi. Ma sain ligi, ma olin kõikide nõupidavast, ma istusin niimoodi, et presidendi uute kandidaadid, kes ühes lauas ikkagi. No aga mis keeles elu käis? Inglise keeles.
mingis keeles, ma istusin ikka maha, istusin restoranis maha, pandi ka lauda, küsisin, et okei, et kuulete, nägime homse plaani läbi nagu selle klipiga, nagu, nägime homse plaani, millal te tulete, nagu, selle, saadat tuhande inimest tuleb kohale, nagu te lautadega tulete, turvamees, et mis hetkel te jõuate kohale, et kuidas ma kaamerat panen, kas ma liikumist, mis hetkel ma drooni panen, mingit, et see asjaks tõhus on, nagu, oh, Ken, et võta viski, järgine viski. Selline, et, ah. Selline, noh, easy going. Ja siis sõnaga selle aasta, siis see kohalik, see mingi, kes iganes opositsioon, mitte opositsioon, see tagus lihtsalt sul selle asja. Ei, tagu, ma ise olin, aga ma sain nii palju, mis ma mõtlesin, et ma sain üks lahed kooli ja mul oli jooksvalt tegelikult oli põnev, no. Mis on raske selles linnas, miks ma tegelikult, üks väga suur põhjus, miks ma sealt ära liikusin. Minu on ka alati kujunemine nagu see, et tead, Afrikas romantika või tead, Once in Africa või mida iganes, mis filmis on romantiline Afrika lõbid või aga su taga ajas, on, tegelikult on see eluga käib okastraatide vahel, et see natuke väsitab ära, just mõni laps oli ka seal nagu, et sa ei lähe lihtsalt nii sama jalutama lapsega kuskile parki või niimoodi. Et see, no. Vägivald on palju või? Palju vägivald on üks riikides, jah, et aga, noh, otsalt, mina pole kogenud kordagi seda muidugi vägivalda, aga see mõnes mõttes nagu see hoiab siin natuke nagu, noh, valvel, et sa pead natuke valvel olema, et see natuke väsitab, on, ja just lapsesi kohta, tal küll meeldis, temal on kõik hästi, kui on bassein on nagu, maja selle bassein olema, siis seal on kõik hästi nagu. Aga sina tahad sinna minna jälle tagasi, et aga... Ma tahan teha nagu niimoodi, ma ütlen nagu natuke lollis kõlab nagu, ma tahan elada part time seal ja part time siin. Aga ma mõtlen seda, et... Ma tahan nagu näiteks mingi, ma lepin kokku, et ma septembrist, oktoobrist, veebruarini, ma olen afriklane, on, ja ülendajast olen eestlane. Okei, okay. Aga nüüd kuidas... Mul ei tea, hull inglise mees, mul ei aga hull inglane. Tehti mingid uuringud, et 80% sealt kandis tahab kõik esimesel võimalusel läände putka... Noh, siis arenenud maadesse nii-öelda kolida, kui neil oleks võimalus. No on tehtud mingid uuringud, ma olen lugenud, et, okay. et kogu see sektor, mille ümber meil see tants praegu käib, see immigratsiooni jama juba ligi 5 aastat, et see... No see seltskond on nii massiiv, see on paar miljardit inimest, kes tuleks kohe, kui oleks võimalik. Et kas seda oli tunda ka seal? Ai, ei olnud see midagi tunda. Et kas see jutt on umbluu või? Ma ei oska öelda, ma selle teemaga siit ei süvenenud seal nagu, et väga, sest mulle oli nagu aktuaalsemat, nagu oluliselt teemad. No aga kui sa nüüd seal Ungaris ja Poolas, siis selle vastu nad ju kaitsevad ennast, et kas siis seal... Me rääkisime rohkem, meil oli nagu konkreetne, mul olid formaadina, olid mõelda välja täpselt need loosungi, mis siin on välja öeldud nagu, ma otsin nende võrdlust, mulle suht siia, ma ei saanud väga laiali valguda nagu asja, kuna mul nii limiteeritud aega oli nagu enne. No kuigi fast documentary võti on see, et sa rabad kõik, mis tuleb nagu enne ja siis pärast vaatad, mis saab. Enne. Aga ma otsin ikkagi suht selget pilti, ma tahtsin samad, kindlalt neid paralleeli just leida. Või neid samasi küsimused püstitasin siis nende, mis siin õigati välja enne valimisi, nagu enne, õigati välja need statementid, mis tulid enne. Ja nende nagu võrdusmomentid siis seal pinnalt. Nagu, nüüd on sa seda, räägid Euroopast. Märgin Euroopast. Aga nüüd... Ma räägin Afrikast edasi, no, räägi. et kui sa tahad seal olla ja sul meeldib seal olla, et siis, vastu, ja, on, et kui sa aasta seal olid, et siis sa juba tajusid, nagu tunnetasid, mitte ainult nagu ei vaadanud, et mis ja, sa muudad need inimesed nagu edas? Mõnusad inimesed. No. Mind huvitab see, et kas nad ikka kibelevad nii häda on. No eks seal on seda ebavõrdsus ühiskond, et arenguvaades ikkagi on see ebavõrdsus palju, sest häda on seal palju ka, aga sama selle... on selle, seal tekib sama asja, et seal on ikka, kui see, noh, see on see, noh, arengumade värk on, kas sa oled pururikas või on ju, minu see poliitikud on koeratreenerid on. Koerad on üks paha 12 õhtsalt, üks näfitsat, joga lahedat näfitsat, aga koeratreener käib talle. No, kuule, kas sa seda dokumentaali oled näinud? See oli Nigeeria tüüpidest, jah, ma tean, mis ei, see, kus üks vend võttis 4 kõige vaesema riigi, kõige rikkamad inimesed, seal oli Nepal ja Bangladesh. See oli väga hea. Oled näinud seda? Olen näinud, see on väga hea. Et kas, tõesti hea, ne? Et no seal üks vend istus üksin, naised teeninsid teda, seal toppisid sööki suhu. See oli mingi olla. Nii hull asja ma pole päris näinud, pole. Aga mis mina tegin praegu, kui ma filmin seal, matku filmisin ära ka, me lähme edasi projektiga, mis juba meile Afrikasse tagasi. No. On see, et ma avastan, et seal on, mul sõbrad teevad vajavad arstid, et kirurgid on ja ukrainlased tegelt on ja nõukogude šeflusprogrammi käibis, kui Lõuna-Afrikas on ta liikult siin edasi. Üks parimad kirurgi Afrikas on üks kõige tutvusin perekond, nagu lahe perekond on, Ukraina perekond, kes elab Afrikas on, peavad ilukliinikud ja lõikavad üle söömisprotsessina häiretega teraapia ja mees paneb kõhtu palju, ma kõik operatsiooniga filme, seda võin isegi näidata võibolla, et paneb palju inimestel kõhtu, nagu et inimesed ei üle sööks, seda alla võtaksid, kui need eutempa tuleb nii kiirelt peale, nagu seal nagu on,
et siin nad ei suuda nagu noh, kõike lubavad ja tempo peale majandus õitseb, majandus tõus toimub. Oota, kus see majandus õitseb? See on Kiina, kogu Afrika on tegelikult, vaata Nigeeria on kõige kiiremini arenev riik üldsegi maailmas. Oota, Hiina on ostnud ära 40% infrastruktuurist. Hiina on igal pool, seal Hiina sildid on juba, ma elasin mu naabrid, et Hiina seda juba õpetasin mulle pelmeene tegema seal. Räägi, kas see Hiina invasioon on tuntav ka siis? Absoluutselt. See on meeletu. See on kuidagi niimoodi kujunenud isegi taustalt võtan, et see kuidagi see Uhuru on löönud käed hiinlastega, varem olid seal sakslased, et see ka vahetavad Afrikas, keda mõjus veel, aga hiinlased nii tugevalt peale tulnud on. Ehitasid kuskil see Somaali rannikule, ma olen mereväe baasi juba. Jah, ma tean. No, ja see on niimoodi peale, et maad kokku põllu, maad kokku asetud, kõik kui kinnisvara tuleb, nagu mühiseb, kõik on Hiina nagu enne. Mul enda paar korras ülepool oli Hiina mingi kinnine klubi, kus ma aga sõimas käisin nagu turoni lennutamist linna kohal ja saate sa kätte mind enne. No see on pool legaalne see kõik, seal aegat on, aegat ei ole legaalne midagi, see kunagi ei saa täpselt aru nagu. Ja siis nagu, see on igal pool, hiinakesed sildid on juba lennujaamas, on nagu hiinlase koht, et täna kui, isegi mind peeti hiinlaseks, eks kann on peetud see nagu. Aga mis see pikem plaan siis seal tundub olevat, et neil hiinlastel? No siin nad ehitasid sinna enne valimiseid Uhurul tegid hea teene, nagu meil noh, niiks klassikale Savisaare lüke nagu enne ehitasid mega rongi, mega lahe rong läheb praegu enne, mega odav ka ilus, niiks Hiina jaam, ikka teed klaaspalee enne, nagu tuleb enneks, mida on nowhere start on enne. Oota, räägi aeglasemalt, kus on, mis on? Uue raute ehitasid, uue rongi jaama, uue riigi, ongi palik käima nagu enne, käib iga päev käib enne, see muidugi esimesel avamise õhtul jäi 4 tundi illaks muidugi enne, nagu ikka nagu enne. Oota, ta siis juba kusagilt tuli. Ja sõida, ma sõitsin see rongi ka väga lahe, istud see maas, vaatad, läheb läbi, sealt rahvuspargi läheb läbi, need elemandid vaatad, akrastal kaalikirjakud ja lapsega vaatad, sõidad, väga see tore on enne. Hiina rong, Hiina, kõik on Hiina. Aga kus see kasum neile tuleb, et kohalikel ikka on siin see investeeringi toogi tagasi, aga nähtavasti oli seda enne valimise vaja näidata, et me tegeleme asjaga nagu. See oli ikka nagu nähtavasti mingi kokkulepe nagu võimuloleva klikiga enne. Aga see kõnele hakkab see, et jõudsid kohale sinna. Aga seal lõpeb tee ära nagu, et oled seal õilge moodne jaama, aga siis on ikkagi see tavaline Afrika tuleb peale sinna, kus on seda, et mul pole jõudnud valmis ehitada, nii kiiruga oli valmis, tuli peale nagu jõudnud valmis nagu Afrikas ikka enne muda. Ja kus sellest kõigule maligi tulime tagasi, aga siis Somaalias võid sellest, ma olen pasas tagasi sõitma ja jäingi maha sellepärast, et kui nad vihma oli sadanud ja see muda mägi on hakkas, see auto tagasid alla vajuma, siis nad jaama minna, ma nägin kaugel, kus ta üle teetamm, uhke teetamm läheb, rong läheb minema nagu enne. Siis oli muud ei olnud midagi takso, lennu jaama ja lennukiga jälle. Oota, kus kuhu siis? Mombassast Nairobisse. Mombassa on eks meie sadamalinnuke, lahe sadamalinnuke, Afrika nuke, Araabia, põimitud Araabia. Kui pikk see raute on? See distants, mis 400 kilti on tegelikult, ma olen autoga sõitnud mitu korda, seda ei soovitanud, ei kellegi teha muidugi, see on päris hulda, see rekkad on selle, kui nad tulevad niukse hooga vastuselt sadamast, on, siis nad on seda sest üle, lihtsalt siis peab tee järgu sõitma, mul laps oli autos, täitsa minu hulluks minema, no, midagi ei näe, pime on, no. Vahepeal sõleb mootor välja autopugamine üle, kus küla vahel kuradi mingid tüübid üritavad sind aidata, sinna kuradi mingid kuradi jubinat vahetada sulle, see on nüüd, oh. Paljudes riikides sa seal Afrikas oled käinud? Vähe. Tansaanias olen mõned korrad käinud ja Keenias olen palju käinud. No, aga nüüd ma lähen Ugandasse taha minna veel, on Nigeeriasse taha minna nüüd ka. Aga ma Lõuna-Afrika Vabariiki pole on siiamaani veel väljas, isegi seal pole käinud. Nüüd see on nagu jälle teistmoodi huvitav kogemus, nagu võib-olla. No jõuab, äkki jõuab veel. Aga võtame siis laiemalt, et sa rääkisid enne Brasiilias, olid seal toimetsid ja nii ja naa, et sa oled põhimõtteliselt sellele pallile nagu ringi peale teinud. No ma arvan küll, jah. Et ütle mulle, mis su eelistused on siis, kuidas no, nagu tänaspäeva on seisuga nagu pilt? No praegu minu jaoks on iga peal nii peal käinud, on Tokio, mulle meeldib, on mis ma tahan kindlasti tagasi minna, mis mind ei paine, ma natuke, nagu mis mul meeldib, natuke nüüd prantsuse touch nagu asjadele juures meeldib mulle meeldib Vietnam tundus mulle mõnus, põnev. Siis Ecuador tundus lahe mulle. Ma tahan kindlasti minna Kolumbiasse kindlasti tagasi minna veel on. Brasiilias ma olen nüüd kordi käinud selle hästi odavad pilet oli vahepeal lihtsalt oli. Venezuelasse ma ei taha tagasi minna hetkel. see oli crazy, jah. Räägi, miks? Ja see oli enne veel seda, kui enne seda mõllu veel hakkas pihta. See oli nii korda kriminal kõne, sa tunned ära nagu. Ne. Et sa kuidaski teises riigis pole niimoodi olnud, nagu sa tunned, et sa on kergelt natuke, et sa nagu saad ohus oled. Ne. Et see oli nii veider oli nagu. Ne. See kõik see esimene, kui jõudsime kohale, see oli enne jõule, just päevene jõule või oligi jõule õhtul jõudsin kohale. Mõtlesin, ah, ilu tulestik, ei, kurat, selle hoopis mingi püstil oli lasud, on öö otsa, kurat, karakases oled, on. Siis lähed teisi mingi väiksesse linna, ma tegin mingit narkomuldes, mingit teledokki, nagu on, ja siis paned edasilt kuskilt, kas lähed vanglasse, ei tea, kas võetakse pantvangi sind, on, või võetakse pantvangi, siis ma arvestan mingi vähemalt
viis päeva nagu on ja nii edasi. No, ja siis kui ma sealt ära sain, on, lõudsin lennujaama, jõudsin selle, sõitsin mingis naftaväljade vahel, kuskilt väike lend, Aruba kaudu pidin tagasi lendama, see oli odav nagu on. Aruba on nüüd ka Hollandi asuma, nüüd kasinopõrgud ja mingi Hollandi turistid, on, otse lennud on, ka lemiga on. Ja mul oli vaja saada New Yorki, saada New Yorki, see oli tule ja torn, mis ma pidin ümber vahetama. Oota aeglasemalt, mis asi oli? Siis ma lennujaamas seisin seal on ja karakas on. Siis on, ohtu, kõik oli kuradi uua täis seal töötajad on. See oli, et oi kurat, see oli mingi metsavai lennuk oli umas. See oli vaja selline natu, mis nagu Muhumaal lennata on ja see mandrit. On nagu, jah, nii on kaks tähed passid läbi pärast enne. Aga ootad, siis tüüp tuleb, et oi kurat, me ei saa allkirjata ja istus lennavast, et suitsu ja elutan. Mõtled, kurat, millal saaksid minema? Ei saa, see mees on kuskilt purjus on. See mees, kes lennavast, see ametnik on, see on täiesti lakku täis kuskil ära kadunud, pidutuseb kuskil. Lähme otsime linna pealt, käite otsimast tüüpi lõpuks seda allkirjaga kätte. Läheksime selle check-inist nagu läbi. Enne. Seal oli narkokontroll oli veel, selle võttes on hästi karm teema seal nagu enne. Siis on selle narkokoer oli, ma mäletan isegi filmis, et jumala juua täis oli. Koer? Ei, koer ei olnud juua täis. Koer oli olnud, ma ei tea, kus koer oli. See sama tüüp tegi lahtid aisvad sokid, et kui te nädalaega teelad. Ja see ei arvesta sellega, siis kui te teemas lahti. Nuusutas. Tegi ise naerab, nuusutab enne kohvi sulle. Kas mingit lõhna ja kokaini lõhna ei ole enne? Vaatad suu silmalt ja naerad. Journalista, journalista. Filmiteja tervitada saab. Nüüd asja käib. No see tuleta mul meelde, kunagi me tegime... Ja siis sain minema, siis mõtlesin, põritsega, olgu see kuradi, võijate, ise linnukid kinni, sain minema, sain nüüd teada, kui... Ma kujutan, et see sama tunne, kui sa selle paadipõgeniku on kuradi uusid ära nagu pabasse maailma. Mennes su elane. Jah. Arubale, noh. Ja mis aasta see oli? Jeesus. See võis olla mingi kuradi 2012 või jumal, et mitu aasta, ammu. Jah. 2014 või mingi. Meil oli kunagi, oli, tegime 2015. Lääne-Ukrainas filme, ma olin seal seotud mingis produktsiooniga ja siis oli ka niimoodi, see oli veel 90, see võis olla 90 või 89 või mingis juke aeg, et ja siis või isegi 88 või. Ja siis oli niimoodi, et siis oli ka niimoodi, et meil oli vaja Kiievis sõita kuskile Vinnitsasse või mõleta kuugile siis, või vastupidi ja siis prantslastega tegime ja siis oli niimoodi, et oli mingi unnik dollareid, sularva dollareid ja siis rääkisime lihtsalt lendur ära, mul oli pildid sellest, et ühesõna piloot lihtsalt võttis mingi hulga dollareid ja siis lennuväljal lihtsalt rääkisime nagu lihtsalt, käigu pealt ja siis sõitsime sinna, kui meil vaja oli. Super, normaalne, ühiskond. Ja siis kambüüsis või seal piloodi kabiinis pandi viskit ja see oli nagu väga kummaline, 234-ga. Okay, siis kogu selle kambaga niimoodi. Ja, et, no, et kõik see filmi tegemine käis nagu sula raha dollarite eest Ukrainas. Easy going, jah. Ja siis seal küla vahel... Aga film oli hea palju või? Jaa, see sai isegi kannis, mingisuguse oli seal midagi. Väga lahe, ja Ivan Tõ Abram oli pealgi. Ja seal oli Jolanda Zobermann režissöör ja siis oli niimoodi, et see mingid memmed olid seal, ma pidin Massovka jaoks mingid inimesed kokku ajama ja siis need mutid kõik 80-aastased mingites hüttides ei lasnud, no ei tahtnud, et me filmitaks ütlesid, et me sõidame kohe New Yorki ära. Et emigreerume. No juudid, no juudid, aga just see oli see aeg, kui need juba lasti nagu välja. Minema, aga noh, vanuse lugend ja see, et kuskilt võsast kuskile New Yorki, et see neid nagu ei hirmutanud ka, et nad olid siuke hästi easy going. New York on ikka linn täpselt, kui New Yorki juba ongi, täpselt New York ongi see nagu, mis arvad, et kohaga on, et valida linnad ongi see, et sa kõivad kohale, sa tead, et mis linn see on, sa tead juba ette nagu ära, ta nii, sa nii palju juba on. Vinnitsa memmed ikka teadsid täpselt, kuhu nad lähevad, aga mind just tämmastas see, et vana inime peaks just kui iga uut asja pelgama. Lugend ikka on New Yorki juhtu. Aga need sugulased on juba seal ja lähevad kõik järgi ja ilmselt ongi, läksidki. Aga meil ei see maailmarändamise jutt poolele, et Venezuela see meeldinud, aga Tokio meeldis, aga et ja Afrikas seda tagasi minna. Jaa, ikka. Aga mis sul Euroopa on üks või lääne tsivilisatsiooni, see nagu ei meeldi olla? Ei, no meeldib ikka. Aga no, mina olen lükkasi, kui vaatan, et noh, et kurat. Et ma juban, küll ma juban kunagi, kui vanemaks on veel, siis ma Euroopan on tundub rahulikum, et teen need hullud kohad praegu ära. Ne. Et noh, see on mingi pildi kokku nagu enne. Ulduskohta, siis me oleme lähemal ka käia. No jah, võtta, siin võib see asi juhtuda, et varst enam ei... No, ei saa minema, jah? No ei mitte seda, aga maailm lihtsalt muutub nii tohutu kiirutada. Briti viisa võtma, jah? Ma ei kujuta ette,
päris hull on. Aga mis sa arvad sellest kogudest Brexiti värgist? No, see hullus. No, inimesed täiesti teadmast, täiesti kreisinest on see, täiesti ogarm. Teresa May, no, kuradi need sõnavad, uskumatu troll. No. No praegu inimesed, see on, nagu ma olen aru saanud, ütlevad, antke meile võimalus uuesti hääletada, et me ei tea, mis me teeme. No, no täpselt, no, täiesti ebaadekvat. No jah, aga nüüd on hilja vist juba. No lootus sulle viimasena. No jah. Need oma sõprade peal, kes on seal on, need on ikka täiesti aastuses. Mida sa käisid viimalt Inglismaal? Visi tütre käisin kuu aega tagasi. No. Oli õhus ka midagi? No ikka jutu teemaks oli mitmes kohast oli ikkagi. Ma elasin ühe ajakirjaniku, sõbra ajakirjaniku üle Shanka juures selle asjane, tema on Briti ajakirjanik on filmi. Siis tema ikkagi, tema ütles, et ta peaks uskunud, et ta läheb kuradi miitingule läheb veel välja. No, Brexiti vastaste miitingule siis läheb, et tema läheb välja, aga Trumpima sinna. Aga kui see referendum oli, siis ta, mis, kus ta siis oli? No aga ta vähelata siis on jumal, aga noh. Seal läks 50-50 praegu. Jah, täpselt, jah. Et sest oli ilut, päris hea film oli seal Cumberbatchiga, ma ei tea, kas sa vaatasid, oli... Jaa, ma ei näinud seda, aga ma tean seda, ma hakkasin vaatama seda. Seal mängis mingit Don Cummingsit, kes oli niiditõmbaja seal. See oli päris hea film, et Dominic Cummings. Selle päris hea film on sellest, väga naljakas Netflixis üks dok on sellest, mis ta nimi on, see hull trickster, on see, kes Trumpi kampaane meister oli see... Ah, seal oli neid mitmeid. Ei, see kõige väga koloritsem kuju, kes oli mingi, umbes reiga näast juba kuskil seal ringi. Ah, ja see siuke kriminaal täiel, kiilakas siuke. Ei, nüüd kõige just nüüd nagu hipster, noh. Korra no, hipster. Räägime eri inimestest. Okei, no põhimõtteliselt no, nime, noh, jah. Netflix on olemas ka. Kuule, aga siis, mis sa teeme? Kuule, aga tõmbame kokku, tänaseks, et oli äge. Ja, oli, väga mõnus, noh. Ma arvan, et jah, et... Ma olen smoothiesi tegema, no. Kellel sa teed neid? Ma ei teagi, see kuvitav ongi. Ma, see on põnevus. Ma ootan, kellel ma teen. Öösel niimoodi. Pool üheksa. Jeesus küll. Kule, pean juba. Sa ütleski just, et õhtusel ajal nagu smoothieid on, et ma, et võiks me süüa teha nagu on ja meil on mingi diskussioon oli on ja. Ja siis ütles, et smoothieid võib on. Ma küsin, ta olisin kaas komponenti, mis vajand, ütles, et ta on kõik olemas. Ma pean parema lihtsalt blenderisse. Sobib. No siis tuleb minna ja panna. Ma lähen ära. Kule, aga ta ei, aga järgmise korrani, et... Nojah. Oli tore. Oli tore, väga mõnus. Aitäh. Tema. Tšau.